สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel จริงใจ ARPG อีกครั้งครับวันนี้นะครับโดยพิเศษเลยนะครับเราจะมาแปลสตรีมสดนะครับ Campfire ครั้งที่ 3 ของเกม Diablo 4 นะครับความพิเศษในวันนี้ก็คือจะเป็นรายละเอียดแนวทางการปรับปรุงหรือการบัฟนะครับคลาสอย่าง Sorcerer แล้วก็แถมพ่วงห้อยนะครับมาด้วย Barbarian แล้ววิธีการแปลนะครับก็จะใช้เป็นวิธีการฟังไปแล้วก็รู้สึกว่าได้เนื้อหาเยอะพอก็จะหยุดแปลเพราะฉะนั้นจะช้ากว่าสตรีมจริงนะครับใช้เวลานานกว่าแน่นอนแล้วถ้าใครอยากดูแบบสดๆนะครับทางบริษัทเนี่ยสตรีมผ่าน2ช่องทางก็คือ YouTube แล้วก็ Twitch นะครับอยากดูแบบไม่มีเสียงผมขั้นเข้าไปเช็คในแพลตฟอร์มเหล่านั้นของบริษัทได้นะครับแต่ถ้าจากดูเวอร์ชันแปลแล้วก็ดูไปพร้อมกันนี่แหละอย่างที่บอกนะมันจะช้ากว่าของจริงนะเพราะถ้าเขาพูดไป4นาทีผมต้องหยุดมาแปลสัก3นาทีมันก็จะทำให้ไลฟ์เขาดำเนินไปแล้วนะครับแต่ผมก็จะเริ่มต่อจากจุดที่ผมหยุดไว้นะครับอันนี้จะดูย้อนหลังได้นะในทาง channel เราเนี่ยทั้งในสตรีมนะครับก็จะเขียนชื่อสตรีมว่า Campfire แล้วก็จะอัปโหลดนะครับเป็นคลิปด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับเรามาลองดูกันนะครับเรามาเริ่มด้วยอินโทรของ Malignant นะครับ Season of the Malignant นะครับ I am writing to you because although a great evil is receding from Sanctuary, a new festering curse now spreads its corruption across the land. More dangerous, more malignant than I could have imagined. I have found a way to stop this plague, to rip the dark power of these monsters from their very core and turn it to our advantage in destroying them. But I cannot do this alone. My allies have fallen. My strength is dwindling. The malignant are relentless and without mercy. I need help. I need you. Happy Friday, everyone. Welcome to another Diablo 4 Campfire chat. My name is Adam Fletcher. I am the เหมือนเดิม Associate นะครับ Director คนดำเนินรายการก็จะเป็น Adam Fletcher นะครับ Joined here Associate by Joe Director Shelley, Community Game Director Management for Diablo 4, นะครับ Mr. Joe Pipora, which you guys know. โจไพโพราโจเชลลี่2ครั้งที่แล้วมาแล้วนะครับเราต้อนรับอดัมซีแจ็คสัน Lead Class Designer นะครับซึ่ง Lead Class Designer จะสำคัญยังไงนะครับคนผมยาวเนี่ยนะครับก็จะเป็นคนออกแบบคลาสสกิลคลาสนะครับคนที่กด Barbarian แล้วก็ Sorcerer ลงไปอยู่จุดต่ำสุดของอาชีพนะครับก็คือเขาเองนะครับแล้ววันนี้นะครับเขาจะลุกขึ้นมาเป็นคนที่ดึงคลาสนี้ขึ้นมา Diablo 4, and of course Adam Jackson, brand new face here. He is หวังว่า our lead class designer for Diablo 4. หน้าตารู้สึกผิดมากนะครับตอนนี้ We have a lot to talk about today. In fact, just note, there's 2 Adams, 2 Joes, so this is going to get really confusing. จะงงนิดนึงนะครับเพราะสตรีมนี้จะมีอดัม2คนมีโจ2คนนะครับก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่าเขาจะดำเนินรายการยังไงให้ผมไม่งงนะครับ We were thinking about maybe we do like a battle royale or something like that to determine who talks next. การ developer มีการคิดนะครับว่าอาจจะเล่นเป็น Battle Royale ก่อนนะครับฆ่ากันเองก่อนให้เหลือแค่1อดัมกับ1โจนะครับจะได้คุยง่ายๆนะ Or whatever. But I will say we actually do have a lot to talk about. In fact, I would almost say this is like dev update stream worthy as At least opposed Campfire to Plus. Campfire Plus. Yeah. Easily. Plus. It's like new game plus or whatever. But we do have a lot to talk about, specifically around patch 1.1.1. Did I say enough ones? Yeah, you did. 111. Patch 111. We did. We are going to talk about some balance changes that are going to be coming. บาลานซ์ครับแพทที่กำลังจะมาถึงแพท Of course, we're also going to be 1.1.1 talking about the dates of when that patch is actually going to be hitting, along with when. วันนี้เราจะได้รู้ด้วยแพทนั้นจะเข้าวันไหน patch notes, which will be well before the actual patch does actually. แพทโน้ตก็จะตามมาเร็วๆนี้นะครับแต่อาจจะไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นะครับ I know we do want to jump right into it because we do have a ton to talk about. So I will actually throw it over here to Adam Jackson because I know he wants to talk a little bit about. คนแรกที่จะรับการพูดนะครับก็คืออดัมแจ็คสันนะครับ Class Lead Designer นะครับ Yeah, totally. Glad to be here. We have a lot to talk about. So, โอเค
First, I want to kind of frame this in our goals and what we're going to be doing in this patch in the immediate future, and then talking a little bit about kind of how the class team feels about classes and kind of what we're thinking in a more mid to long-term space. อย่างแรกนะครับก็จะมาพูดถึงแพทช์ที่กำลังจะเข้ามาก็คือแพทช์ 1.1.1 ว่าคลาส 2 คลาสที่พูดถึงจะได้รับการปรับอย่างไรนะครับและมากกว่านั้นก็จะพูดถึงเป้าหมายในระยะกลางและระยะยาวด้วยนะครับว่าหลังจากนี้จะมีการพัฒนาคลาสต่างๆนอกจาก Sorcerer แล้วก็ Barbarian ยังไงด้วยนะครับ So for this patch, we've got a lot going on. One of our goals is kind of, I think, obvious to the community. We want to kind of improve the effectiveness and the fun of the Sorcerer and the Barbarian. So we've got a lot of changes coming in there, and I think I want to frame this in two ways of kind of what we're thinking about the Sorcerer and then what we're thinking about with the Barbarian. Because they both have, kind of different things going. อย่างแรกนะครับฟีดแบ็กจากทางคอมมูนิตี้ออกมาชัดเจนมากว่า2คลาสนี้นะครับมันแหลกความสามารถและประสิทธิภาพในการเล่นซึ่งส่งผลให้เกิดในความขาดนะครับในด้านของความสนุกในการเล่นด้วยนะครับก็เป็นคลาสที่ด้อยกว่า3คลาสอื่นอย่างเห็นได้ชัดก็คือ Sorcerer กับ Barbarian เพราะฉะนั้นก็จะพูดออกเป็น2ส่วนว่าตอนนี้ทีมงานรู้สึกยังไงกับ Sorcerer ตอนนี้ทีมงานรู้สึกยังไงกับ Barbarian และมันนำไปสู่การปรับปรุงอะไรนะครับ For the Sorcerer in this patch, we're focusing on reducing something that we call Kiss Curse mechanics, which is kind of, I know, a very designery term, but it's this idea that we give you a really cool power effect, and then we kind of take something away or make it nerfed or nerf some other part of you in some way, usually for balance reasons, to make sure that it's not just, out of control in power. Yeah, usually the idea there is like, to your point, it's like, so we really have like, 20% we can afford to give you, but if we take 10% of something else away, we can give you 30% or 35% and feel a little bit better about that. Exactly. Usually it's to sell a fantasy in a really strong way, but we can't do that justifiably without just breaking the mechanic. But we found out in a lot of ways we've been a little too harsh with that. อย่างแรกนะครับสิ่งที่ developer มอง Sorcerer นะครับมันคือการให้พลังส่วนหนึ่งและดึงพลังอีกส่วนหนึ่งออกไปนะครับจะเป็นคลาสที่สกิลเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสกิลพาสซีฟหรือว่าเมคานิกของสกิลใน enchantment มันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเขาให้พลังคุณที่เป็นพลังดีมากๆบางอย่างหนึ่งแต่เขาจะดึงบางอย่างออกไปนะครับซึ่งตอนนี้ developer รู้แล้วนะครับว่าการทำแบบนี้เนี่ยบางทีไอ้พาร์ทที่ดึงออกไปนะครับหรือพาร์ทแย่ๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยข้อเสียที่มันจะเกิดขึ้นในบิลด์เนี่ยมันรุนแรงเกินไปจนทำให้ Sorcerer กลายเป็นคลาสที่ไม่เก่งเท่าที่ควรนะครับ So we're going to try and reduce or remove that in some cases. And then the other one is late game survivability. We know that the sorcerers typically have a tough time, when they start pushing those later nightmare dungeon tiers. And so we're going to be looking at ways to increase that specifically. And an example of that Kiss Curse mechanic is the serpentine aspect. นะครับอย่างแรกนะครับที่เขาจะทำก็คือเขาจะลดนะครับไอตัวดาวไซด์ตรงนี้นะครับข้อเสียของสกิลบางพลังออกนะครับหรือบางทีก็แค่ลดลงให้มันเบาลงมากไปกว่านั้นนะครับมองไปถึงการเอาตัวรอดของ Sorcerer ในคอนเทนต์เลดเกมนะครับอย่างเช่นการดัน Nightmare Dungeon ชั้นสูงๆทางทีมงานจะมีการปรับการเอาตัวรอดของ Sorcerer ให้ดีขึ้นเพื่อให้สามารถรอดชีวิตในคอนเทนต์ยากๆมากขึ้นเหมือนกับคลาสอื่นๆได้นะครับ If you know that one, it's the one where you can spawn an additional Hydra, but it reduces the duration of your Hydras. That's just no longer going to reduce the duration, it's actually going to increase it. So that's an example of something. อย่างแรกนะครับพูดถึง aspect หนึ่งในเกมนะครับจะเป็น aspect ที่เราสามารถเพิ่มจำนวนไฮด้าที่เราไล่ได้นะครับแต่ไฮด้าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะมีอายุการใช้งานสั้นกว่าปกติพาร์ทอายุสั้นกว่าปกติจะไม่มีแล้วนะครับจะกลายเป็นพาร์ทเพิ่มอายุการใช้งานของไฮด้าที่มาจาก aspect นี้ด้วยนะครับแทนที่จะเป็นบวก3ลบ1มันอาจจะกลายเป็นบวก3บวก1ขึ้นมาเลยนะครับถือว่าดูดีนะครับไฮด้าก็ไม่มีคนเล่นอยู่แล้วนะครับต้องมาลองดูว่ามันบัฟพอหรือเปล่านะ We'll go into more detail later. For the Barbarian, we're focusing on improving the early game and making it feel better and just more fluid. We're going to be improving the Fury generation that you get from your basic skills. And then we're also looking at the late game for the Barbarian by making a lot of their uniques more attractive and effective. So you're going to see later when we go through the notes that we're going to be changing around usually about one affix per unique from something that really isn't that attractive for players to something that they really, really want. สำหรับ Barbarian นะครับสิ่งที่ได้รับการปรับปรุงก็คือความรู้สึกในช่วงการเก็บเลเวลช่วงต้นเกมนะครับสกิลเบสิกก็จะมีความสามารถในการ generate fury ที่มากขึ้นนะครับทำให้คุณใช้สกิลได้บ่อยและต่อเนื่องขึ้นนะครับสำหรับในช่วงเลดเกมนะสิ่งที่จะปรับปรุงสำหรับ Barbarian ก็คือการพัฒนา unique นะครับอาจจะไม่ใช่การเพิ่มพลังของ unique ชิ้นนั้นๆนะครับแต่จะเป็นการเปลี่ยนมอดบางอย่างของ unique ซึ่งไม่ค่อยมีประโยชน์ยกตัวอย่างนะครับ Gore Devastating Glyph นะครับถุงมือ Whirlwind ระเบิดนะครับมี Attack Speed อยู่ข้างในถุงมือนะครับแต่ Whirlwind ไม่ใช้ Attack Speed ก็แปลว่าเป็นมอดขยะสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับอาจจะมีการปรับมอดพวกนี้ออกเปลี่ยนเป็นมอดที่มีประโยชน์มากขึ้นเพื่อให้ยูนิคเหล่านี้น่าใช้งานมากขึ้นนะครับ Which we think will help make those items really exciting. Now,
when we make changes to items, specifically items like uniques, many of these changes only take effect on new items, right? Like I think we have an example of the Hellhammer here. Yeah, kind. พอพูดถึงการปรับปรุงมอดไอเทมนะครับมอดไอเทมพวกนี้นะครับจะเกิดการปรับปรุงขึ้นเฉพาะไอเทมใหม่เท่านั้นหมายความว่าอะไรถ้าคุณเล่นบาร์เบเรียนอยู่นะครับแล้วคุณมีไอเทมพวกนี้อยู่ก่อนแล้วมันจะเป็นมอดเดิม นะครับถ้าคุณอยากได้อันที่เป็นมอดใหม่นะครับดูทางซ้ายกับทางขวานะครับทางซ้ายเนี่ยมอดที่2นะครับใน prefix ใน suffix นะครับมอดตรงกลางเนี่ยมอดที่2นะมันจะเป็น damage crowd control เปลี่ยนเป็น critical damage นะครับเพราะฉะนั้นคุณดรอป damage crowd control มาก่อนแล้วนะมันก็ยังเป็นอันนั้นอยู่นะถ้าคุณอยากได้อันที่เป็น critical damage คุณต้องไปฟาร์มใหม่นะครับ Kind of. It's a little bit more complex than that. So we're going to delve into one of our examples of what we're updating here. But when we update a unique item, we actually update Hellhammer in 2 different ways. So we're increasing the duration that the ground is going to be ignited and burning, and then we're also increasing the damage, and that's the actual unique effect power, the exciting thing that the item does. But you can see here on Hellhammer, we're also doing another change where we're actually granting you bonus critical strike damage and removing the bonus damage to crowd control enemies, right? So on the left, what you see here, when you log into the game, after this patch, the left version is what you're going to get. So you're not going to get the critical strike damage change where the actual item affix there, the rule changed, but you are going to get the updates to the upheaval. เข้าใจเลยนะครับสำหรับการเปลี่ยนไอเทม Legendary พวกนี้นะครับถ้ามันมีการเปลี่ยนในแง่ของ Aspect นะครับตัว Aspect เนี่ยจะอัปเดตทันทีแต่ถ้ามันมีการเปลี่ยนในแง่ของ Suffix นะครับ Suffix จะไม่อัปเดตเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ตัวใหม่ที่เป็นทั้ง Aspect ใหม่และ Suffix ใหม่คุณต้องไปฟาร์มใหม่นะครับสำหรับตัวเก่าเนี่ยมันจะเปลี่ยนแค่ Aspect นะครับจะเห็นว่าระยะเวลาที่พื้น Hellhammer กลายเป็น Burning Ground เนี่ยมันเพิ่มเป็น4 วิจากอันเก่าที่มันระยะน้อยกว่านั้นนะครับก็ทำให้ Upheaval น่าเล่นขึ้นนะครับแล้วมันจะเปลี่ยนเกี่ยวกับหลายๆอันเพราะยังไม่ต้องกังวลนะครับคนที่เล่นสายอื่นสำหรับบาร์บาเรียนนะครับ Lasting longer and doing more damage. On the right, when you find your new items after the patch, you're going to get the new affixes, the new rules and things on the item. So new versions of these items will have all of the buffs we're talking New about. versions will have everything new, and the old versions will get the new stuff on the actual legendary effects, but then you won't have the new item stats on it. Got it. Thank you. Yeah, so going back to kind of other things that we're looking at. So that's the Sorcerer and the Barbarian one we're focusing on. Then generally across all classes, we're doing a few other things as well. We're looking at builds that aren't really hitting a high enough power level, and we're going to be just buffing them and increasing the power of them, so they should feel better and be more competitive. We're also going to be looking at increasing the attractiveness of kind of uniques across the board. We're focusing on Sorcerer and Barbarian for this patch, but we actually believe that we can do this kind of thing across the board. There's a lot of uniques that we think aren't really hitting the mark. นะครับในแพทชนี้นะครับนอกจากการโฟกัสในการปรับปรุง Sorcerer แล้วก็ Barbarian นะครับจะมีการปรับปรุงบิลบางบิลนะครับหรือสกิลบางสกิลให้ตรงพลังขึ้นเพื่อให้หน้าเล่นขึ้นนะครับก็น่าจะเอาข้อมูล Analytics จากซีซั่นมาวิเคราะห์นะครับว่าคลาสไหนบิลไหนคนเล่นน้อยนะครับบิลพวกนั้นก็อาจจะได้รับพลังเพิ่มขึ้นไปบ้างนะครับแล้วก็สำหรับยูนิคสำหรับคลาสอื่นๆนะครับก็จะมีการปรับปรุงเล็กน้อยเช่นกันนะครับไม่ใช่แค่สำหรับบาร์เบเรียนแล้วก็ Sorcerer แต่สาระหลักๆจะเป็น2คลาสนั้นนะครับก็ต้องมารอดูกันว่าของคลาสอื่นมีอะไรน่าสนใจขึ้นบ้างไหมนะครับ It's something that's kind of a tough thing that we talk about a lot on the team because the roles and the things that the uniques have as far as their item power are all fixed, right? They can't re-roll different stats all over the place. So we could very easily just make all uniques really good by putting all the best stats on the items, right? That's an easy thing to do for us. But we kind of have a push and pull there where we don't want to just make all of them clearly the best items in the game because they have all the best stats and they have really good powers. We want there to be something that's really unique and attractive about them, and you have to kind of think of how you're going to fit these into your character's build. ตอน Developer ก็รู้นะครับว่าไอเทมยูนิคเนี่ยมอดมันไม่สามารถโรได้แล้วจากปัญหาด้านนั้นนะครับก็ทำให้พลังมันอาจจะทรงพลังมากแต่ว่ามอดมันแย่หลายคนก็อาจจะตัดสินใจไม่ใช้นะครับแต่ทีมงานก็ไม่อยากจะทำให้ไอเทมยูนิคเป็นไอเทมที่ดีที่สุดของบิลและจำเป็นต้องใช้นะครับทำให้เกมมันค่อนข้างซ้ำซากนะครับก็เลยจะต้องเอามอดหรือว่าซัฟฟิกบางอย่างใส่เข้าไปเพื่อให้บาลานซ์กับพลังที่มันเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดของการใส่ยูนิคนะครับ But we think that we are just not hitting the mark on a lot of them, so we're boosting them a little bit and then just kind of seeing how that goes. แต่แน่นอนนะครับว่า Developer เองก็รู้ว่าของบางอย่างมอดมันแย่มากนะครับหรือแบบแทบจะไม่คุ้มที่จะใช้เลยถึงพลังจะดีแค่ไหนนะก็จะมีการปรับมอดเหล่านั้นนะครับให้มันดูดีขึ้นนะครับ Next, we're going to be looking at opening up build-specific designs to be more widely useful.
So there's a lot of effects on legendary powers and in other places where, this effect only works in a very narrow use case, like only on a single skill or a single group of skills, or we're using a certain proc to get it. And in many cases, we're just going to open that up to be more widely usable, so that players can actually, use them in more different builds or different ways. แล้วก็ aspect บางอย่างนะครับที่พลังค่อนข้าง specific นะใช้ได้กับสกิลนี้เท่านั้นใช้ได้กับวิธีการเล่นแบบนี้เท่านั้นนะครับซึ่งทำให้บิลมันล็อกแล้วบิลล็อกส่วนมากพวกนี้ก็จะไม่มีคนเล่นด้วยนะครับเพราะว่ามันแคบเกินไปเนาะก็จะมีการขยายความสามารถของ aspect บางอย่างเพื่อให้ใช้งานกับสกิลได้กว้างขึ้นนะครับก็ต้องมารอดูว่าหมายถึงอะไรนะครับ One example of this that we'll go over later is Chain Lightning's upgrade, Greater Chain Lightning. Currently, it gives you the bounces of Chain Lightning do bonus damage when it bounces off of you. And we're going to change that so that it just does bonus damage when it bounces off of anything. So instead of อย่างเช่นสกิล Chain Lightning นะครับ Chain Lightning Version Upgrade เนี่ยปกติจะทำดาเมจเพิ่มขึ้นถ้ามันเด้งจากตัวเราไปหาศัตรูนะครับเวอร์ชันใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ Chain Lightning ก็เป็นสกิลเก็บเลเวลที่คนไม่ค่อยใช้กันในช่วงเลทเกมเนาะมันจะเพิ่มดาเมจทุกครั้งที่มันเด้งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้สกิลอย่าง Chain Lightning น่าเล่นขึ้นนะครับ being kind of a narrow use case where you're only using it like on a boss or a single target enemy and getting value, you'll just get it a lot more often now. Yeah, it feels like a much better like lightning range skill now in that way. It's easier for me to clear packs, so it's good. I like that. Yeah, totally. So that's kind of what we're looking at for this patch. Okay, so we talked last week about sort of our things that we want to do, like going forward in the game, other things we want to do. Not all of that stuff is in this patch. Yeah, right? No, we have a lot of talks on our team. We have a lot of things that we're thinking about and going on. I thought it'd be really good also to kind of talk a little bit about, how we feel about more longer term goals and things about the game. So these aren't coming in. สำหรับใครที่ดู Campfire ที่แล้วมาด้วยกันนะครับก็สิ่งที่ developer อยากให้เกิดขึ้นกับเกมหรือแนวทางการพัฒนาเกมนั้นมีมากกว่าที่จะอยู่ในแพทช์นี้นะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถทำทั้งหมดในแพทช์นี้ได้เพราะฉะนั้นบางอย่างมันก็จะเป็นเป้าหมายในระยะยาวระยะกลางต่อไปนะครับก็นะคอยดูกันต่อไป In this patch, but things that we're thinking about that'll come in the future that the teams kind of focus on. The first one is kind of finding ways to bring different types of damage closer together. As I'm sure many of you in the community know, vulnerable and crit are really, really strong right now. Kind of a lot of the meta is about, you make an enemy vulnerable and then you do bonus damage to them and then you stack as much crit strike chance and crit damage as you can and then you blow them up, right? Our game actually was foundationally made with other types of builds that aren't only those in mind, right? We have like damage over time or dot damage, things like Firewall or Shadow Necro does a lot of this. We also have Overpower as a mechanic in our game, and these other different ways to build your character, we want them to have parity with, vulnerable and crit damage. So we're going to be trying to find, our goal is to find a way, and we're working on it right now, that all those different ways of dealing damage have a lot of parity. So no matter if you're an Overpower build or a crit build or a damage over time build, you will be relatively equal in power to all the other different types of ways to play. อย่างแรกนะครับก็คือการพยายามปรับดาเมจประเภทอื่นนะครับที่ยังไม่ค่อยถูกใช้งานเพราะว่ามันด้อยกว่า critical damage แล้วก็ vulnerable damage มากๆนะครับอย่างเช่น damage overtime นะครับbuild bleed build shadow dot นะครับ build pit build firewall นะครับ build พวกนี้นะครับหรือว่า build overpower นะครับไม่ว่าจะเป็น build pulverize build blood ของ necromancer นะครับให้ดาเมจมันสเกลขึ้นมาสามารถใกล้เคียงกับบิลด์อื่นๆที่เล่น vulnerable หรือว่า crit ได้นะอย่างที่บอกนะครับตอนนี้ดาเมจต่างๆที่ไม่ใช่ crit กับ vulnerable มันค่อนข้างด้อยมากทางทีมงานจะพยายามปรับปรุงเพื่อหาจุดที่ทำให้ดาเมจเหล่านี้มันขึ้นมาใกล้กันและผมเชื่อว่าการปรับปรุงเหล่านี้จะไม่ใช่การ nerf vulnerable กับ crit ไปมากกว่านี้นะครับแต่มันจะเป็นการหาทาง buff ดาเมจอื่นๆขึ้นมานะครับSo another one that we're looking at is adding scaling to builds and effects that don't really scale very well in the game. This is something that I think is a big opportunity for us to open up just excitement in different builds in the game. And what I mean by this is we have a lot of legendary powers and effects that like spawn a new thing. An example of this is like on the Barbarian, there's some legendary powers that spawn earthquakes or dust devils. Another one is the Necromancer has like things that leave shadow trails on the ground that deal damage. And these things, they deal what we call flat damage, which is like we give it a damage number, and then that's how much it does, and then that damage number kind of scales with player level. But what we find is that a lot of these things are really good in the early and mid game when they drop, but then when you get to the really late game, they kind of fall off really hard. And what we want to do is find ways to add scaling so that the player can opt into like making a build out of these things. So if I want to be an Earthquake Barbarian or a Dust Devil Barbarian, I can actually do that, and it's supported by the game. So that's something that we're really excited about because we think that'll open up a lot more build possibilities. อย่างต่อไปนะครับจะเป็นการวิธีที่จะปรับ
legendary aspect หรือพลังบางอย่างที่เป็น flat damage นะครับให้มีความสามารถในการ scale rate เกมที่ดีขึ้นนะครับอย่างเช่น aspect ของ barbarian หลายๆอย่างที่จะทำ earthquake นะครับ aspect ของ necro ที่จะวาง shadow trail นะครับหรือทางที่เป็น patch แล้วทำ damage เป็น damage overtime พวกนี้นะครับปกติแล้ว damage มันจะล็อกแล้วมันจะ scale ตาม level ของตัวละครแต่ว่าการที่มัน scale ตาม level ของตัวละครทำให้เวลาไปเล่น late game จริงๆนะ devil dust ฝุ่นควันอะไรพวกนี้นะครับดาเมจมันน้อยแล้วจะเปลี่ยนระบบสเกลนะครับเพื่อให้มันดีขึ้นและสามารถทำเป็นบิลได้นะครับอันนี้ผมว่าน่าสนใจนะเพราะบิลพวกนี้จริงๆใช้ไม่ได้เลยนอกจากช่วงต้นเกมกลางเกมนะครับ Ultimates are kind of in this range as well. It's a more long-term goal. But similarly, a lot of ultimates are really strong in the early and mid game. You take it, it blows up the screen, feels great. And then in the late game, a lot of ultimates that we see that are just used because they buff the player in some way. Yeah, they don't blow up. อย่างเช่นสกิลอัลติเมทก็เป็นประเภทหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็น flat damage ซะส่วนมากนะเวลาคุณใช้ในช่วงต้นเกมกลางเกมคุณรู้สึกว่ามันมี impact มากหลังๆคุณใช้อัลติเมทเพราะว่ามันแค่บัฟตัวละครของคุณเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเองนะบางคนไม่ใช่อัลติเมทเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะ damage มันเป็น flat เกมจะเปลี่ยนวิธีสเกลของ damage พวกนี้นะครับเพื่อให้มันมีความเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับในช่วงเลทเกมซึ่งเป็นช่วงที่คนส่วนมากตั้งเป้าเพื่อจะเล่นนะครับUp the screen the same way anymore. Yeah, right. I want you to be excited to use Bone Storm because Bone Storm is awesome, not because it gives you a buff, right? Or Grizzly Rage or other ones, right? So that's kind of something that we're thinking about in the mid to long term to make the game kind of open up and have more builds available. So we've been talking here a little bit about sort of our philosophy here. We're about to get into patch notes. We're about to talk about Sorcerer. But we thought that it was important to talk a little bit about this philosophy, both because we want to be very transparent in terms of like how we're thinking about the game and what kinds of like why we're making changes, both so that when you see changes you can understand what we're thinking, like what we're going for, and also so that we can incorporate feedback from the community, feedback from you into these kinds of ตั้งแต่เริ่มสตรีมมาจนถึงจุดนี้นะครับสิ่งที่พูดมากซะส่วนมากนะครับจะเป็นในเรื่องปรัชญาและก็แนวคิดของทีมงานมากกว่าที่เป็นการบัฟจริงๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรากำลังจะเข้าไปสู่ช่วงแพทช์โน้ตที่จะมาดูกันแล้วว่าอันนี้เพิ่มยังไงเพิ่มเท่าไหร่เพิ่มแล้วเก่งไหมนะครับแต่ทีมงานไม่อยากให้เราได้แค่ผลจากการปรับอย่างเดียวอยากให้เข้าใจด้วยว่าก่อนจะมาเป็นการปรับเหล่านั้นทีมงานคิดอะไรคือปัญหาอะไรคือแนวคิดอะไรคือเป้าหมายแล้วเวลาที่การปรับมันเกิดขึ้นผู้เล่นจะได้เข้าใจทีมงานมากขึ้นนะครับอยากจะทำให้มันโปร่งใสมากที่สุดแล้วก็แน่นอนนะครับก็อยากได้ฟีดแบ็กกลับมานะครับไม่ใช่แค่กับการปรับแต่เป็นฟีดแบ็กเกี่ยวกับแนวทางของบริษัทหรือว่าสตูดิโอตอนนี้นะครับYeah, and that goes down even to the format for this particular live stream, right? So like we're gonna go through a lot of details really soon, which I think people are really excited about. I hope people are really excited about because we're gonna have a lot of those. And then afterwards, we want to hear back from the community about like how how this worked. Like was this the best way to get this information? Did you get a lot of good data from us, and do you understand why we're doing making the changes that we are? Right, and to Joe's point, again, it's really useful for you to understand these things. It's going to help with the feedback that you give us back. We know whether we're hitting it or not. Yeah, and this is like a multi-stage type of thing. So we're actually gonna. You guys are about to see a ton of slides here in a second, going through pretty much all the different detailed balance changes that are coming across the classes. But then, like we said, like we do plan on releasing patch notes so that you guys can actually read them in more detail. And in those patch notes will be, additional information such as like all the bug fixes and so forth that will be coming in with the game itself with 1.1.1. So. Do we know when we're getting we plan on releasing those? So we are. Look at this. We had planned this to talk about it later, and now like sorry. And now you're just gonna spoil it. We're actually gonna release patch notes, full patch notes. You guys will see these patch notes first here on the stream, but we will release. หลังจากสตรีมจบนะครับแพทช์โน้ตจะออกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว August 2nd, so that everyone will end up seeing it. We'll talk about the patch date here at the end of the stream. We're closer to the end of the stream. Yeah, so just wait for the end of the stream. We'll talk about when that's gonna go out. But what we do want to do is we do want to jump straight into the balance changes and so forth. เรามาดูเรื่อง we do want to start off ปรับบาลานซ์ของ Sorcerer กันเลยครับ So we have a lot of different slides and changes here that we do want to detail. So ขอบคุณคุณวรกมลมากครับที่สมัครเป็นโฮลดีนคนที่ 194,721 give you a few moments to look at the screen แต่นั่น and คือเรื่อง kind จริ of ง see what we're doing and then talk high level about some of the bigger changes here. So flickering firebolt is one we're changing firebolt to basically just generate mana when you hit an enemy. Before it was only generated when you hit a burning enemy. So when you would just try and cast firebolt. อย่างแรกนะครับดูมาตรงนี้เลยก็ได้นะครับ Flickering Firebolt นะครับเวอร์ชันอัปเกรดของ Firebolt นะครับมันจะเปลี่ยนเป็น Firebolt Generate มานา2หน่วยเวลาโจมตีเด้งโดนศัตรูนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมัน
เจเนเรตมานาเฉพาะเวลาที่มันเด้งโดนศัตรูที่ติด burning เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นสกิลพื้นฐานดูดีขึ้นนะครับเวอร์ชันต่อไปครับ fireball ครับ enhance fireball นะครับFireball จะเพิ่ม radius นะครับหรือรัศมีของ Fireball เพิ่มขึ้น 50% นะครับ Destructive Fireball นะครับ Critical Strike Damage ของ Fireball จะเพิ่มขึ้น 20% โบนัสจะเพิ่มขึ้นเป็น 30% ถ้าศัตรูที่โดนมีจำนวน 3 ตัวหรือมากกว่านะครับ Chain Lightning ในเวอร์ชัน Greater นะครับจะเปลี่ยนเป็นทุกครั้งที่ชิ่งนะครับจะแรงขึ้น 5% จากเดิมเลยนะครับทุกครั้งที่ชิ่งตัวเองจะแรงขึ้นนะครับเวอร์ชัน Destructive Chain Lightning นะครับ Chain Lightning จะสร้าง Cracking Energy นะครับเพิ่มขึ้นจาก 25 เป็น 30% Well, without doing anything else, you would just always miss the first hit of getting the mana, which felt bad a lot. That always felt bad. Yeah, it says negative feedback loop, so we're just going to make it, feel nicer. You still feel nice about burning things and piercing, but you just get it more often. Probably another big one here is the greater chain lightning change I talked about, where every time that it bounces, the next hit would deal damage rather than only bouncing off of you. And then we're also buffing the other choice for destructive chain lightning, so you get more crackling energies. Next one, let's go to the passives. มาดูพาสซีฟของ Sorcerer ที่รับการปรับปรุงบ้างครับMastery Damage Bonus เพิ่มขึ้นจาก 10 เป็น 15% อันนี้ก็เป็นการเพิ่ม Flat Damage ให้ Sorcerer นะครับ Asu Ferocity นะครับอันนี้เป็น Key Passive นะครับมีฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับโบนัสทั้ง2นะครับจะได้3วิเวลาโจมตีศัตรูด้วย Critical Strike ศัตรูที่เป็นบอสด้วย Critical Strike นะครับ Combustion นะครับ Passive ระเบิดเบิร์นนะครับ Burning Effect จะทำดาเมจแรงขึ้น 20% นะครับแล้วก็คูณเพิ่มไปอีก 2% นะครับต่อจำนวน Burning ประเภทต่างๆที่คุณวางใส่ศัตรูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีการเบิร์นจาก Fireball เบิร์นจาก Firewall เบิร์นจาก Passive เบิร์นจาก Enchantment ก็จะแรงขึ้นไปอีกอย่างละ 2% นะครับ These are all the key passives at the bottom of the skill tree. Isu's Ferocity is a big one. You're going to see a lot of these kinds of changes where it used to work kind of in a more narrow use case, and now it works in a case that it didn't. So that's just generically. Asu Ferocity น่าสนใจ This one, มาก it used สำห to รับ not really Sorcerer work on bosses very well. You had to kill enemies by critting them to get the bonus, and now you can also get it during boss fights by just hitting the boss and critting them. เมื่อก่อน Asu Ferocity เนี่ยมันจะได้โบนัสเฉพาะเวลามันลัดช็อตนะครับเวลามันลัดช็อตศัตรูปัญหาคือเวลาสู้กับบอสมันไม่มีใครให้ลัดช็อตถูกไหมคนที่อัพคีย์พาสซีฟนี้ Sorcerer เวลาสู้กับบอสดาเมจก็จะแผ่วลงไปมากตอนนี้เวลาโจมตีบอสและ Critical มันจะได้พาสซีฟนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น Sorcerer สู้บอสจะดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่อัพ Asu Ferocity นะครับ Combustion ก็ทำดาเมจดีขึ้น Via Mastery ก็เพิ่มดาเมจไปเพียวๆเลยนะครับ Paragon ครับ Saving Heart Legendary Node นะครับเปลี่ยนเป็นนะครับมีโอกาสที่จะไล่ Fireball แล้วก็ Meteor นะครับโทษทีเวลาไล่ Fireball หรือ Meteor นะครับจะเพิ่ม Critical Chance 5% 5 วินะครับเพิ่มได้สูงสุด 15% นะครับดาเมจเยอะขึ้นแล้วก็ดาเมจเสถียรขึ้นนะครับ Seedless Conduit Legendary Node นะครับจะเพิ่มดาเมจของ Cracking Energy นะครับ2หรือ 3% นะครับต่อ 20 Intelligence ที่เรามีนะครับ Reinforced Rare Glyph นะครับ Damage Reduction จะเพิ่มขึ้นจาก 10 เป็น 15% ก็แปลว่าถึกขึ้นนะครับ Territorial Damage Reduction เพิ่มจาก 10 เป็น 15% ก็แปลว่าถึกขึ้น Warding Rare Damage Reduction เพิ่มจาก 13 เป็น 25 ก็แปลว่าถึกขึ้นทุกอันซ้อนทับกันก็แปลว่า Sorcerer ถึกขึ้นมากๆนะครับ Keeper of Flame นะครับ Damage Reduction เพิ่มจาก 4 เป็น 5% แล้วก็ Bonus Damage Reduction เพิ่มจาก 4 เป็น 5% เหมือนกันทุกอันส่งเสริมในความถึกและความแรงของ Sorcerer ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วนะ Territorial เป็นกริฟที่ใช้อยู่แล้วนะครับSorcerer จะถึกขึ้นมากๆนะครับจากการปรับตรงจุดนี้นะครับ Next for Paragon, we're going to talk, let's see, these are a lot of the defensive changes that we talked about. So you've got some damage reduction increases to a lot of the glyphs and nodes across the board. Again, we're targeting that late game survivability for the Sorcerer. Another one that kind of opens up more ways to play and just makes it more useful is the Searing Heat Legendary node. This one is when you ผมอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์นะผมตั้งใจฟังอยู่ now it just increases your crit strike chance across the board for 5 seconds, so you can get that crit strike and use it on any of your skills rather than only on them. Yeah, damage reduction is actually like extremely strong in Diablo 4. It's really, really good. Yeah. So these things should be pretty impactful. Yeah. Next one. All right, so มีการปรับพารากอนเพิ่มเติมนะครับ Smoldering Amber Rare Node นะครับ Damage Reduction แต่ศัตรูที่ติดเบิร์นนะครับเพิ่มจาก 4 เป็น 5% Sorcerer ถึกขึ้น Bonus Damage Reduction จากศัตรูที่ติดเบิร์นเพิ่มจาก 4 เป็น 5% Sorcerer ถึกขึ้น Guarded Rare Node นะครับ Damage Reduction จาก Vulnerable นะครับเพิ่มจาก 4 เป็น 5% Sorcerer ถึกขึ้น Bonus Damage Reduction จาก Vulnerable ศัตรูที่ติด Vulnerable นะครับเพิ่มจาก 4 เป็น 5% Sorcerer ถึกขึ้น Oppressive Rare Node นะครับ Damage Reduction จากศัตรูที่ติด Vulnerable เพิ่มจาก 4 เป็น 5% Lightning Resilient Maximum เลือดนะครับ Max เลือดเพิ่มจาก 4 เป็น 6%
restorative max เลือดเพิ่มจาก4เป็น 6% โซเซอร์ถูกขึ้นมากๆครับผม So here we've got some more Paragon nodes. Again, damage reduction across the board. Keep in mind that also on some of the rare nodes you can see them twice in a board rather than only once for the glyphs. So that means that this is actually like doubled if you go for both of them. And then we're also increasing the maximum life bonus on a couple nodes. Again, just targeting that late game survivability. Legendary ที่ได้รับการปรับปรุงนะครับ aspect แรก Serpentine นะครับจะเป็น aspect เกี่ยวกับ Hydra นะครับเปลี่ยนเป็นนะครับมี Hydra เพิ่มเติมได้อีก1ฝูงนะครับและ Hydra จะเพิ่มระยะนะครับอีก 14-24% ดูดีมากๆนะครับแล้วก็จะกระทบไปถึง Hydra ที่มาจาก Enchantment ด้วยนะครับอันต่อไปครับ aspect of conflagration นะครับ bonus burning damage เพิ่มขึ้นจาก 20-30% เป็น 20-40% นะครับอันที่3นะครับ aspect of engulfing flame นะครับเพิ่ม burning damage จาก 30-40 เป็น 60-80 สายไฟได้รับการบัฟเยอะมากนะครับไม่ใช่เอาที่ไว้ไปเสียบปลั๊กนะครับ aspect of three curses นะครับเปลี่ยนเป็นนะครับเพิ่ม critical strike damage ของ meteor แล้วก็ fireball จากเป็น 20-40% นะครับ double ต่อศัตรูที่เลือดมากกว่า 80%อันต่อไป Flame Walker นะครับ Bonus Movement Speed เพิ่มขึ้นจาก 4 วิเป็น 6 วินะครับ Gravitational Aspect นะครับ Ball Lightning หมุนรอบตัวนะครับจะเพิ่ม Damage อันเดิม Ball Lightning หมุนรอบตัวจะลด Damage นะครับเพราะฉะนั้นสาย Ball Lightning แรงขึ้นไปอีกซึ่งตอนนี้ก็แรงมากอยู่แล้วนะลูกทีหนึ่งคริต 7-8 ล้านเท่าที่ผมเห็นนะ Now legendary, sir. So there's a lot to chew on here. There's So, your first one, Serpentine. Yep, there it is. That's one we talked about before. So now you can have a Hydra active. ส่วนตัวคิดว่าSorcerer สายไฟดูน่าเล่นขึ้นเยอะนะครับต้องแรงขึ้นมันเป็นแนวทางในการปรับให้แรงขึ้นตอนนี้ยังไม่แรงเท่าไฟฟ้าหรือว่าน้ำแข็งนะครับแต่ว่ามีแนวทางที่จะแรงขึ้นได้เรื่อย And instead of the duration being decreased, it's actually going to be increased. Next, we've got some, again, damage buff numbers to things that are underperforming. Aspect of three curses is one that I'm particularly excited about. Before, this one used to be that it only increased your crit damage of meteor only and only against healthy enemies. So it was one skill and only healthy enemies. Now it's going to work on meteor and fireball, and you get half of the bonus all the time, and then an extra bonus against healthy enemies. So now you can use this in builds that you weren't able to at all before. The next one is pretty good is gravitational aspects. This one was it used to reduce your damage in exchange for the lightnings orbiting around you. Now we're going to increase it. So again, that's a pretty big swing in power. Legendary ยังรับการปรับอีกนะครับว้าวเยอะมากนะครับอันต่อไปครับ Recharging Aspect นะมาเป็นฝั่งของสายฟ้ากันบ้างนะครับเปลี่ยนเป็นทุกครั้งที่ Chain Lightning เด้งเราจะได้มานา 2-3 หน่วยนะครับ Aspect of Unbroken Tether นะครับ Bonus Chain Lightning นะครับเพิ่มจากการเด้ง2 ครั้งเป็น 4 ครั้งนะครับ Charge Aspect นะครับ Bonus Movement Speed จะเพิ่มจาก 4 วิเป็น 8 วินะครับอันต่อไป Aspect of Bounding Conduit นะครับ Movement Speed เพิ่มขึ้นจาก 20-25% เป็น 25-30% นะครับ Legendary ใหม่นะครับ Mage Lord Aspect นะครับ Key Passive via Mastery นะครับ Damage Reduction จะเพิ่มขึ้นอีก 20-30% ต่อศัตรูที่อยู่ใกล้สูงสุด 60-90% ซอสายฟ้ามาแน่นอนนะครับ Aspect of Frozen Orbit Damage เพิ่มขึ้นจาก 20-30 เป็น 30-40 Aspect Legendary ใหม่ที่ชื่อ Mage Lord Aspect น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับซอตีใกล้นะครับ Arc Lash จะกลับมาครับผม Next, we've got recharging aspect. This one was kind of similar to the change that we did to Chain Lightning to that bonus baseline. It used to only give you mana when it bounced off of you. Now it's going to give you mana when it bounces off of everything. So again, a lot more usable. And in combination with that Unbroken Tether, I think Chain Lightning players are going to be eating pretty this patch. We're also increasing the bonuses of Chain Lightning that you get when that proc happens. So lots of Chain Lightning bounces. They give you lots of things. Should be really fun. We're also putting a new legendary into the game. This is the Mage Lord's aspect. This one makes your Veer's Mastery Key passive, the damage reduction there, be increased by quite a bit so that you can survive when you're in that melee range. เอาอีกนะครับปรับเยอะมากจริงๆนะครับ Storm Swell Aspect นะครับ Bonus Damage เพิ่มขึ้นอีก 10-20% นะครับโทษทีนะครับ Snowveil Aspect นะ Unstoppable Duration นะครับเพิ่มจาก 2-3 วิเป็น 3-5 วิสำหรับ Snowveil นะครับคืออันที่เราใช้ Ice Armor นะครับแล้วเราได้ Unstoppable ด้วยนะครับปกติมันจะ Unstoppable อยู่ที่ 2-3 วิตอนนี้จะเพิ่มเป็น 3-5 วิแล้วก็มีฟังก์ชันเพิ่มเติมก็คือได้เกราะเพิ่มเติมอีก 10% 3-5 วินะครับอันต่อไปครับ Incendiary Aspect นะครับเปลี่ยนเป็น Lucky Hit มี Damage จากสกิลไฟนะครับ Pyromancy นะครับมีโอกาสถึง 12-17% ที่จะได้มานาคืน 10 หน่วยนะครับอันต่อไป Snow Guard Aspect นะครับในขณะที่เราอยู่ในระยะของวิสัทของตัวเราเองนะครับ
และ2วิหลังจากออกจากระยะนั้นเราจะรับดาเมจน้อยลง 20-25% นะได้เห็นการบัฟในสายน้ำแข็งบ้างแล้วซึ่งเพิ่งมานะไฟกับไฟฟ้าบัฟไปเยอะมากแล้วนะครับ Aspect of Concentration ครับ Mana Regeneration จะเพิ่มขึ้นจากเดิม 20-30% เป็น 40-50% นะครับduration ที่ต้องการระยะที่ต้องการในการทำให้ Aspect นี้ทำงานนะครับเดิมเนี่ยนะครับต้องอยู่ในเงื่อนไข3วินะเปลี่ยนเป็นอยู่ในเงื่อนไขแค่2วิก็แปลว่าติดง่ายขึ้นมากๆนะครับ See here, some buff เยอะจริงๆ skill ครับ veil buff เยอะจ aspect ริง is ๆ buff เยอะ getting มาก a pretty big generic buff, where before it just gave you unstoppable when you used frost starter. I think that's kind of frost starter. But now it also gives you bonus armor when you use it as well, just generally more useful. Incendiary aspect terrifies me, but we're doing it. This one used to be that it procced off of all of your burning damage. So your burning damage could give you mana, and now it's going to just do it off of your pyromancy skills damage. So this opens up meteor, fireball, all of those other skills that aren't really firewall. I think that's good for that one. ยูนี้ครับ Glove of Illuminator นะครับ Damage Penalty จะลดลงนะครับเดิมเนี่ยมันจะเบาขึ้นเกินครึ่งนะครับตอนนี้จะเบาลงไม่ถึงครึ่งนะ Damage to Stun นะครับจะเปลี่ยนเป็น Lucky Hit มีโอกาสที่จะ Restore Resource นะครับจากการที่สกิลเด้งในระยะ 3-2.5 นะครับAspect นี้คือ Aspect ที่ยิง Fireball แล้วเด้งนะครับทำให้ง่ายขึ้นที่จะตีศัตรูระยะใกล้ด้วย Fireball นะครับ And then for uniques, we've got the Gloves of the Illuminator. This is the one where your fireballs bounce and deal AoE damage. Before, when you got this, it was kind of in a very weird place where the bounces could do it pretty often in such a way where you'd only hit an enemy once with a bounce. And we have to put this damage penalty on it because, you know, you can hit enemies multiple times with it, and it's AoE, and gives you a bunch of procs of all of your stuff, so it's really, really strong. But because you could only hit an enemy once, a lot of times this was just a damage nerf for your character. Yeah, you'd bounce it one time on a monster, and Yep. that was that. And now you got nerfed for getting unique, right? That's that never right. feels good. So we reduced the distance that it bounces a little bit, so it should be more easy or easier to consistently hit an enemy twice. And then we also reduce that damage penalty, so now no matter what, if you hit an enemy twice, it's a damage bonus. And then we also replaced one of its affixes from damage to stunned to lucky hit to restore resource. And since this thing, you know, bounces and hits enemies a lot of time, the lucky hit procs are very powerful with this, so we think this will be a lot more attractive for players. น่าสนใจ Fireball บัฟเยอะนะครับ Alright, moving on. จบ Sorcerer นะครับส่วนตัวประทับใจกับการบัฟของ Sorcerer มากในแง่ของความถึกแล้วก็ในแง่ของ Damage แล้วก็ในแง่ของความง่ายในการใช้งานนะครับผมคิดว่า Sorcerer จะเป็นคลาสที่ไต่ไนท์แมร์สูงๆได้ดีขึ้นแล้วก็ Sorcerer ในสายที่ด้อยนะครับเช่นสายไฟนะครับสายไฟฟ้าดูดีขึ้นมากน้ำแข็งได้รับการบัฟแค่นิดเดียวนะครับแต่นี่เป็นแค่การเริ่มต้นเนาะน้ำแข็งได้รับการบัฟจากการปรับปรุงพารากอนที่ทำให้มันถึกขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่คิดว่าน้ำแข็งดูแย่นะครับเพราะมันดูดีสุดในคลาสตัวเองอยู่แล้วนะครับส่วนไฟกับไฟฟ้าน่าเล่นขึ้นเยอะมากๆนะครับต่อไปจะมาเป็นบาบาเลียนนะครับเราจะเห็นนะครับว่าการปรับบาบาเลียนพื้นฐานจะปรับไปที่สกิลเบสิกนะครับสกิลที่ใช้ในการฟื้นฟูฟิลลี่หรือว่าฟื้นฟูรีซอสนั่นเองนะครับฟิลลี่จะได้เยอะขึ้นนะครับในแทบทุกสกิลเลยเท่าที่เห็นนะครับเฟนซี่เฟลแบชลังจิ้งสไตร์นะครับแล้วไปน่าสนใจตอนจบลังจิ้งสไตร์จะเป็นดับเบิลสวิงนะครับดาเมจแรงขึ้นจาก 40% เป็น 50% แรงขึ้นไปอีกทำให้ดับเบิลสวิงก็ดูน่าเล่นขึ้นไปอีกนะครับรอปเชอร์นะครับดาเมจเพิ่มขึ้นจาก 45 เป็น 70% Charge นะครับดาเมจแรงขึ้นแล้วก็ Mighty Charge นะครับมันจะทำให้ศัตรูติด Vulnerable เดิมติดศัตรูติด Vulnerable 2 วิเพิ่มเป็น 4 วินะครับ On the Barbarian, so like I said before, we're increasing the Fury generation ตรงนี้มีผลยังไงมีผลตรงที่ต้นเกม Barbarian จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ of all of those basic skills. So you're just going to get more Fury in the early game so that you can, you know, do that basic core skill loop a little more often, so it should be more fun. Double swings gain a damage buff, ruptures gain a damage buff, charges gain a damage buff, and one of the enhancements is increasing that vulnerable duration, so it should hopefully be more attractive. สกิลนะครับ Up Pivot ได้รับการบัฟครับผมเปลี่ยนเป็นถ้า Pivot Damage ศัตรูหรือว่าทำ Damage ใส่ศัตรู2ตัวขึ้นไปหรือทำ Damage ใส่บอสนะครับเราจะได้ Berserking 2 วินะครับเพิ่มเป็น 3 วิถ้าศัตรูที่โดนการโจมตีของเรามี4ตัวขึ้นไปนะครับPassive ที่ได้รับการปรับปรุงครับ Aggressive Resistance นะครับ Damage Reduction นะครับก็คือ Passive ที่ทำให้ถึกนะครับถึกขึ้นไปอีกนะครับ Gushing Wound นะครับBleed Damage นะครับที่ทำในฮิตที่ติด Critical นะครับจะเพิ่มขึ้นจาก 100% เป็น 115% Bleed Damage เวลา Overpower จะเพิ่มขึ้นจาก 11% เป็น 70% นะครับ
Unconstrained นะครับ Berserking Bonus Damage เพิ่มขึ้นจาก 25% เป็น 35% นะครับอัปเดต Tool Tip นะครับเพื่อให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของ Walking Arsenal ชัดเจนขึ้นมากๆนะครับ Walking Arsenal Damage Duration จะเพิ่มขึ้นจาก 6-8 วิก็ทำให้ Key Passive น่าเล่นขึ้นนะครับ Key Passive ของ Barbarian One อั thing น I อื่น do ที่ want ไม่ to ค่อย note ดัง is like น่า even เล่น on ขึ้น if we go back to the other slide, like ปกติ Passive ของ Barbarian เล่นกันอยู่อันเดียวนะครับก็คืออันที่ใช้มานะใช้ Fury เยอะขึ้นแล้วแรงขึ้นนะ a lot of people are going like Fury gain 11 to 13 and like 10 to 13, and they're always like noting like, well, that doesn't feel like a big number and so forth. But I think By players, percentage, it's really big. Yeah, by It percentage, also it's actually scales really with a big. whole lot of other stuff. It gets คือหลายคนเห็นเลขพวกนี้แล้วยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่แต่ผมจะให้เห็นความสำคัญของตัวเลขนะครับปกติถ้าคุณได้ฟิลลี่ครั้งละ10จากเปลเนี่ยแล้วกลายเป็น13เนี่ยนะครับเพื่อให้ได้ฟิลลี่เท่าเดิมจำนวนครั้งที่คุณต้องตีน้อยลงมากๆนะครับสมมุติเป้าหมายของฟิลลี่คุณอยู่ที่ประมาณ100หน่วยนะครับเดิมคุณต้องตี10ครั้งอันใหม่เนี่ยคุณต้องตีแค่8ครั้งนะครับแล้วจาก10ครั้งมาเป็น8ครั้งเวลาที่คุณใช้ลดลงไป2 วินะครับหมายความว่าคุณทำดาเมจเร็วขึ้นทุก2วินาทีจริงๆมันเยอะมากนะครับผมไม่อยากให้เรามองว่าโอ้ยฟิลลี่เพิ่มขึ้นมา2หน่วยมันไม่เห็นดีเลยจริงๆมันมี impact เยอะมากนะครับ spooky when we do too much in a percent wise. Exactly. So I Just think because of how everything works in our game. I think people are seeing some of the smaller numbers, but not realizing that other things obviously. It's ทาง good. developer ก็รู้สึกเหมือนกันนะครับว่าไม่อยากให้เราดูเลขแล้วเอาความใหญ่ของตัวเลขมาคิดว่าอ๋อเพิ่มจาก10เป็น11เป็น12อะไรเงี้ยมันไม่เยอะจริงๆมันเยอะมากนะครับ With other things and other and it mixes in with whether you other gear that you have and so forth. So this is just the baseline number, and you have to remember that obviously when that number gets tweaked, everything else gets tweaked. That gets. Want to point that out too when we do like damage increases where it might seem small because it's increasing the base that everything else multiplies and scales on. It can be a bit. I mean, sometimes it's not as much. We can go and do it again, right? But it's scary and risky. So we have to think about that because ทางทีมงานก็ต้องระวังไว้ด้วยนะเพราะบางทีการเพิ่มเล็กๆมันกลายเป็นใหญ่ๆนะ เพราะอย่าลืมว่าอย่าง double swing แรงขึ้นจาก 40% เป็น 50% นะสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้10จริงๆ40เป็น50มันเพิ่มขึ้นมา 10% จาก40เนี่ยมันคือ25นะครับ 25% ความแรงเพิ่มขึ้น 25% ไอ้ 25% ตรงนี้เนี่ยคูณ 1.25 คูณเข้าไปในทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็น double swing ปกติเคยตีครั้งละล้านมันจะกลายเป็นครั้งละล้าน 250,000 นะครับเพราะฉะนั้นมันแรงขึ้นมากนะ Fury back or something, right? Right. So. All right, so violent upheaval. This one gives you berserking, and it used to be that you had to damage 2 or more enemies or 3 or more enemies to get a better buff, and now we're adding bosses to that. So when you're in a boss fight, you're just going to be able to get and chain that berserking again, making it usable in a part of the game where it didn't used to be. We've also got gushing wounds is one I think worth calling out. This is the key passive. We're increasing the scaling of your bleed to crit damage, and then also your bleed damage when you overpower an enemy is going up significantly. Yeah, that's huge. Yeah, so now when you overpower and get that AoE blood burst, it's actually going to do quite a bit of chunky damage, we're hoping. Walking Arsenal is another one worth calling out here. We heard some feedback that, it's really hard to keep up all 3 of your weapon types when you're doing Walking Arsenal. Usually 2 is fairly easy. You can have a basic and a core that are different weapons, but getting that 3rd one to consistently happen, especially if you're using a cooldown skill like charge or leap or something like that, it can be hard to maintain that. So we're just increasing it to make it more forgiving, which should also increase all of those legendaries and other powers release and stuff. That was possible for me when I had death blow charges, but whenever I was only running like 1 death blow charge at a time, like that build just didn't. Yeah, really death come blow is online. probably one of the easier ones to get, and even then it can be a little hard, right? Yeah, for sure. This is great. It opens up a lot. Yeah. So next, talk legendary. มาดูพาร์ทนี้กันดีกว่านะครับพาร์ทนี้น่าจะเป็นพาร์ทบัฟที่ใหญ่ที่สุดแล้วเนาะการบัฟคอพาสซีฟคอสกิลมันมีผลเยอะก็จริงแต่ว่า Aspect Legendary ด้วยความที่มันมีหลายชิ้นโดยเฉพาะ Barbarian นะครับเอฟเฟกที่เกิดขึ้นเยอะมากนะครับอันแรกครับ Aspect of Ancestral Force นะครับดาเมจแรงขึ้นนะครับแรงขึ้นนิดนึงประมาณ15%โอเคเลยก็เยอะๆเบสแรงขึ้นเกือบ 20%ไม่ใช่20เกือบ30ด้วยซ้ำ 3.3 25%มัน 25% น่าสนใจนะครับ Let me see. One of them, the aspect of unrelenting fury. มาดูอันอื่นนะครับ Death Wish นะเพิ่มจำนวนตอนนะครับจาก 0.5 0.75 เป็น 0.65 0.85 ตอนบัฟซึ่งเก่งอยู่แล้วก็จะเก่งขึ้นไปอีกนะครับ Aspect of Unrelenting Fury Core Skill นะครับ
รีฟันนะครับเดิมรีฟัน 10-20% รีฟันก็คือได้คืนนะครับได้เพิ่มขึ้นเป็น 20-30%คอรีฟันได้ด้วยเวลาโจมตีบอสนะครับเยี่ยมไปเลยนะครับเยี่ยมไปเลย Aspect of Ancestral Charge นะครับชาร์จแล้วมีAncestor นะครับก็คือเป็นบาร์เบเลียนในตำนานออกมาชาร์จไปกับเรานะครับทำดาเมจ 50-100% เปลี่ยนเป็น 75-125% Aspect of Burning Rage นะครับเพิ่มดาเมจจากจุด22ถึงจุด28เป็นจุด3ถึงจุด38นะครับ Buketos นะครับดาเมจ Reduction เวลามี Earthquake เพิ่มขึ้นจาก 5-15% เป็น 15-25% ถึงขึ้น Earthquake Aspect นะครับดาเมจโบนัสเวลาเรามี Earthquake อยู่ใต้เท้านะจะเพิ่มขึ้นจาก 5-15 เป็น 15-25% แต่ Earthquake ตัวมันเองยังไม่ได้บัฟดาเมจนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแพทนี้ก็ยังไม่ใช่แพทของ Earthquake แต่จะเป็นแพทพื้นฐานที่ทำในอนาคต Earthquake เล่นได้ One is the aspect of, or two earthquake aspects there at the bottom, Bukathos and Earthquake. We're increasing the amount of damage reduction and damage bonus. So if you want to do that earthquake build, like I said before, we want those earthquakes to do damage and be meaningful. But in the meantime, while you're standing in them, those buffs on you are going to be a little bit more powerful. So hopefully we can incentivize people to go through that fantasy. โอ้ Aspect บัฟน้อยกว่า Sorcerer มากแต่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นเลยเนาะมันจะมีคลาสหนึ่งที่ปรับเยอะมากและอีกคลาสหนึ่งที่ปรับไม่เยอะนะครับก็ดูดีขึ้นนะครับยูนิคครับ Field of Crimson นะครับดาบ2มือนะครับดาเมจเพิ่มขึ้นจากจุด18 จุด34เป็นจุด22 จุด38นะครับดาเมจใส่ศัตรูที่อยู่ในพูลเลือดในบ่อเลือดนะครับจะแรงขึ้นจาก 15% เป็น 20% Rupture Cooldown Reduction จะเปลี่ยนเป็น Bonus Critical Damage นะครับเพราะ Rupture จริงๆมันใช้ได้บ่อยอยู่แล้วนะจะเปลี่ยนเป็นแรงขึ้นไปเลย Hellhammer นะครับ Damage Base จะเพิ่มจากจุด6ถึงจุด8เป็นจุด85ถึง 1.1 นะครับแรงมากๆนะครับ Burning Duration ระยะเวลาที่วางพื้นไฟไหม้จาก Hellhammer นะครับจะเพิ่มจาก3เป็น4วิในตัวอาวุธเองนะครับอันนี้เป็นยูนิคนะครับเดิมมีมอดดาเมจใส่ศัตรูที่ติด Crowd Control นะครับด้วยความที่มันเนิร์ฟ Crowd Control ใน Barbarian ลงนะครับมันเลยเปลี่ยนเป็น Critical Damage ซึ่งแปลว่าแรงขึ้นแบบเห็นผลตลอดเวลานะครับรามาลัตนี่นะครับ Magnum Opus นะครับ Physical Damage เปลี่ยนเป็น Vulnerable Damage นะครับ 100,000 Step นะครับการโจมตีปกติจะลดคูลดาวน์ของ Evade นะครับเปลี่ยนเป็น Bonus Evade Charge นะครับรองเท้าใส่แล้วเด้งได้บ่อยขึ้นดาเมจใส่ศัตรูที่ติดสตันเปลี่ยนเป็นโบนัสมูฟเมนต์สปีดซึ่งทำให้รองเท้านี้ใช้ได้จริงนะครับเพราะปกติใช้ไม่ได้เพราะมันช้านะครับ Battle Trance นะครับ Basic Skill Damage เปลี่ยนเป็น Cooldown Reduction ว้าวโบนัส Attack Speed เปลี่ยนเพิ่มนะครับจาก 10-20% เป็น 35-45% So uniques, we've got a lot of stuff here with barbarian uniques. Again, kind of a high level. สำหรับชิ้นที่น่าสนใจนะครับผมคิดว่าเป็น 100,000 Step นะครับอาจจะเป็นรองเท้ายูนิคที่คนใส่ในช่วงกลางเกมได้เยอะขึ้นเพราะมันบวก Move Speed แล้วนะครับ Magnum Opus ดาบมือเดียวนะครับที่เสีย Fury ตลอดเวลาก็ดูน่าใช้กับซีซั่นนี้นะครับเพราะมันมีตัว Malignant ที่ลดFury ที่เราเสียนะครับมันก็จะบวกดาเมจเฉยๆเลยแล้วเปลี่ยนมอดเป็น Vulnerable แล้วด้วยก็น่าสนใจขึ้นนะครับHellhammer นะครับผมยังอยากเล่น Upheaval อยู่เพราะฉะนั้นผมก็หวังว่า Hellhammer ในการบัฟดาเมจขึ้นมาครั้งนี้นะครับมันจะทำให้Upheaval เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ The goal here is we're generally improving just the base thing the unique does, and then also trying to replace an item stat that wasn't very attractive or not as attractive with one that we know players really like to make these meaningful for them. So Fields of Crimson, this is the one where you do blood pools when you rupture enemies. We're increasing the damage. We're increasing the damage that enemies take standing in pools, which is a pretty big buff. And then we're also changing the rupture cooldown reduction with bonus crit strike damage. And again, combine that with the bonus in the key passive where the bleed damage, 70, right? where that scales better. That'll just be quite a bit more damage. Field of Crimson จริงๆบวกกับ Key Passive ที่บวกดาเมจเวลาที่ Critical แล้ววาง Bleed จะแรงขึ้นนะครับก็ดู Build Bleed น่าเล่นมากขึ้นนะครับอย่างที่เดฟบอกจริงๆแล้วนะครับ Awesome word. Hellhammer we talked about. Ramalandi's Magnum Opus, we're replacing the physical damage affix with vulnerable damage. 100,000 steps. The base affix of the boots, we're replacing the evade cooldown affix with just more evade charges. And then we're also replacing the damage against stun enemies with bonus movement speed, which you'll see a couple times in boots that we're doing because we know how attractive that stat is. That's how. โรกมีการปรับสกิลด้วยนะครับ Invigorating Strike นะครับ Fundamental นะครับ Energy Threshold จะเพิ่มขึ้นจาก 50-75% นะไอ้ที่มันแลกขึ้นถ้า
ตอนไล่มีมานามี energy 50%ตอนนี้เปลี่ยนเป็น 75%นะครับอ๋อต่ำกว่าไม่ใช่สูงกว่าโทษทีต่ำกว่านะครับ forceful arrow นะครับ primary forceful arrow change to ทุก3ครั้งจะ pierce นะครับเข้าโถบนะครับสกิลที่ปาหนามกระสุนไปข้างหน้าแล้วถอยมาข้างหลังนะครับ damage bonus เพิ่มขึ้นอีก 2% poison trap นะครับ damage per tick นะครับ damage ตัวตึกที่ทำ damage พิษตลอดเวลาเนี่ยเพิ่มขึ้นจากจุด0956เป็นจุด12นะครับ Rain of Arrow นะ version supreme นะครับknock down ศัตรู3 วิด้วยนะก็เป็นการบัฟแบบไม่ได้ตั้งใจ I was just นะครับ going to say we ให้ said รบนิดนึง that we were going to buff sorceress and barbarian. We're going to make some changes in 111. But Adam, you've been working on. We don't want to leave the other 3 classes out, right? Yeah, totally. Most of these changes are on that you've seen are for Sorc and Barb. But I think we had some time to make some changes to the other classes We too. totally did, so we can go on here. One thing I do want to call out, though, the focus of the patch is the Sorcerer or the Barbarian, so you're going to see a lot more for them, but we wanted to give the other classes something exciting as well. Rogues are actually, I think, eating pretty well right now, so they're pretty good. โลกตัวนี้โกงอยู่แล้วนะครับก็ได้รับการปรับเพิ่มสกิลเข้าไปเนี่ยก็เล่นง่ายขึ้นนะครับ Poison Trap คนก็ยังเล่นอยู่นะ Rain of Arrow อาจจะไม่ดังเลยในซีซั่นนี้นะครับก็อาจจะมีคนหันมาเล่นบ้าง Knock down ศัตรู But we นะ still โอกาส have เอา some ตัวรอดก็ things เยอะ to ขึ้นนะ use things to buff. Probably one of the more big ones here is Forceful Arrow. We're changing the functionality here so that every time that you cast, third cast of the arrow just pierces all enemies, which is a pretty big just generic bonus. We got some feedback on Rain of Arrows that it was kind of weird that the second wave was the one that knocked all the enemies down because a lot of times, you cast a skill and the combat is in a certain state where the enemies are where you want to hit them and probably where you want to CC them because you usually want to group stuff up to CC them. But because it happens on the second wave, the first wave comes, does a little damage to everything. They all move. And then they all move, and then everything falls apart, right? So this just makes it more reliable. It sets itself. Passive Victimize นะครับเป็น Key Passive นะครับ Lucky Hit Chance เพิ่มขึ้นโอกาสจาก 35 เป็น 45% นะครับ Ruck Damage Reduction ต่อศัตรูที่ติด Damage Overtime นะครับเพิ่มขึ้นจาก 62-18 เป็น 98-27 Siphoning Strike Lucky Hit เพิ่มเป็น 85 นะครับ Siphoning Strike เพิ่มเป็น 85 ก็ยังอ่อนอยู่ดีนะครับ Siphoning Strike คือ Passive ที่ถ้าเรา Critical แล้วเรามีโอกาสที่จะฮีลเลือดตัวเอง 1% 2% 3% นะตั้งแต่มันเนิร์ฟกลายเป็น Lucky Hit มันก็อ่อนลงมากบางคนก็ไม่อัพแล้วนะครับตอนนี้เพิ่มจาก 75 เป็นยัง 85 ก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับแต่ก็ดีกว่าเดิมนะใครที่อัพก็อาจจะเห็นประโยชน์มากขึ้น Legendary Aspect นะครับ Elusive Menace นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องโดนโจมตีจากศัตรูระยะใกล้แล้ว Quickening Fog นะครับเปลี่ยนเป็นเราจะดรอปสโมกเกรเนตอัตโนมัติทุกครั้งที่เราใช้แดชนะครับสโมกเกรเนตจะลดคูลดาวน์ของแดช 0.4 ถึง 0.6 วิต่อศัตรูที่โดนโจมตีนะครับสูงสุด 2 ถึง 3 วินะครับ Itself up. It sets itself up, yeah, exactly. Here, let me look if there's anything noteworthy. There's some buffs. Siphoning Strike ต้องบัฟเป็นไม่ Lucky Hit ครับถึงจะดีณตอนนี้ยังห่วยอยู่ So the aspect of Elusive Menace no longer requires hits to be from close enemies. So again, we're just making things more generically usable. And then for you. อยู่นี้ครับ Wind Force นะครับ Stat Affix นะครับเปลี่ยนเป็น Vulnerable Damage นะครับ Word of Hakan Ultimate Damage เปลี่ยนเป็น Cooldown Reduction นะครับ Word of Hakan ผมจำ Word of Hakan ไม่ได้ผมขอดู Word of Hakan ก่อนนะครับ Build Lucky Hit มันทำยากไปมันไม่ควรทำ Build Lucky Hit ด้วยแหละครับจริงๆคือมันห่วยมากผมขอเช็ค Word of Hakan นิดนึงพอดีไม่ค่อยถนัดโลกเท่าไหร่ Word of Hakanสร้อยนะครับสร้อย Rain of Arrow นะครับเดิมมีมอดบวกความแรง Ultimate Skill นะครับเปลี่ยนเป็น Cooldown Reduction ดูดีขึ้นครับ Rain of Arrow 3 สี Unique, kind of similar to Barbarian. แต่ว่า build meme ก็ได้นะ To make a couple stats replaced with ก็ดูดี things ขึ้น that we know are really, really attractive. So in Wind Force, we replace the all stats affix with bonus full คุณสรันผมคิดว่าน่าจะแก้ครับ we replace ultimate damage with cooldown reduction. Do it just do it มาถึงคลาสที่ดีที่สุดในเกมทุยนะครับเป็นคลาสที่ผมชอบที่สุดในเกมอ่านถูกต้องSpike นะครับเพิ่ม Spirit Generation จาก 11 เป็น 13 Poor Light เล่นง่ายขึ้น Claw Spirit Generation จาก 11 เป็น 12 ทุกบิลเล่นง่ายขึ้น Storm Strike 14 เป็น 15 ทุกบิลเล่นง่ายขึ้น Wind Shear 13 เป็น 14 ทุกบิลเล่นง่ายขึ้น Maul 15 เป็น 17 ทุกบิลเล่นง่ายขึ้น Wolf ครับสกิล Summon นะครับผมเพิ่ม Basic Damage นะครับ Passive จาก 7.8 เป็น 11%
เวลาสกิลกดใช้เพิ่มดาเมจจาก110เป็น135%นะครับเวอร์ชัน Enhance เวอร์ชัน Brutal นะครับเวอร์ชันอัปเกรดทั้งหมดนะครับบัฟหมดเลยนะ แต่เป็นสกิลที่ไม่มีคนใช้เพราะฉะนั้นก็ดูดีขึ้น early game kind of feeling a little bit slow. We're also improving all of the spirit generation of the druid's basic skills. บัฟบวกหน่อยครับ เบื่อแล้ว We're also improving the passive damage generally of a lot of their companion skills. So your wolves are going to feel better. The both passive and active damage is going up. The upgrades for the wolves are all going to be a little bit more powerful. สกิลนะครับสกิลอีกานะครับแรงขึ้นนะสกิลอีกาเวลากดใช้แรงขึ้น Readies นะครับสกิลพิษสุนัขบ้านะครับ Damage Overtime แรงขึ้น Legendary Aspect of Metamorph Stone นะครับ Spirit Cost Reduce จาก 60 เป็น 50 นะครับ Boulder เป็น Core นะอันนั้นถ้าจำไม่ได้นะครับ Damage Deal เพิ่มขึ้นจาก 80 เป็น 100 เป็น 100 เป็นถึง 120 นะครับ Aspect of Alpha นะครับเพิ่มจำนวนหมานะครับเพิ่มความแรง Mangle Aspect Resource Gain เพิ่มขึ้นจาก 1 เป็น 3 หัวผมบังอยู่อันนึงนะครับเอาออกก่อนนะ Class Mechanic Overload นะครับ Lucky Hit Chance เพิ่มขึ้นจาก 20 เป็น 40 Lightning Storm จะเก่งขึ้นนะครับผม Lightning Storm จะเก่งขึ้น And then same thing for ravens, their passive damage is going up. And then brutal ravens, this is the one that gives you another little, a couple more little ravens to go peck your enemies to death. They're also going to peck a little bit harder, so a little bit more fantasy fulfilling there, I think. And then we're also looking at rabies. We know that poison druid, like just if I want to do pure poison druid, is a little bit behind, so we're really targeting rabies as a pretty meaty upgrade there in its damage. This will also, by the way, improve the legendary. I think it's legendary where your wolves can cast rabies. That's also going to be improved by this. So just that whole archetype will be better. And then for legendaries and the class mechanic, we're just buffing some things that are a little bit underutilized, so they'll just be stronger. Necromancer ครับ Bone Spirit นะครับลดคูลดาวน์อีก1วินะครับ Paragon นะครับ Wither นะครับ Willpower ที่ใช้เดิมนะครับ50หน่วยนะครับที่จะได้ปลดล็อกลดเป็น40หน่วย Bonus Damage ต่อ Willpower 40หน่วยนะครับเพิ่มขึ้นจาก 2.5 เป็น 4% นะครับ Legendary Aspect of Empowering Reaper นะครับสกิลเคียวนะครับเปลี่ยนเป็นทำดาเมจใส่ศัตรูด้วยสกิลซิลเวอร์มีโอกาส 10-20% ที่จะสร้างบ่อไบรท์นะครับใต้เป้าหมายนะครับทุก3วินาทีเดิมต้อง Critical นะครับอันต่อไป Aspect of Explode Flesh นะครับเปลี่ยนเป็น Lucky Hit มีโอกาสที่จะเช็คแป๊บนะอันล่างสุดน่าสนใจสุดครับอันอื่นดูมีผลน้อยมากอันล่างสุดดูสนใจสุดอันล่างสุดเป็นแอสเปคที่โบนสเปียร์ใช้ตลอดนะครับแต่ผมอ่านคันผ่านเหมือนมันเนิร์ฟยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวผมขอเช็คเพื่อความชัวร์แป๊บเดียวนะผมขอเช็คเวอร์ชันเก่าก่อนบัฟว่ะบัฟ10% เท่าเดิมมาถูกแล้วแต่เดิมต้องไล่ด้วยสกิลโบนเท่านั้นตอนนี้ไล่ด้วยสกิลอะไรก็ได้ขอแค่ติดโดนศัตรูที่ติด vulnerable ได้มานาได้เอเซนคืนแปลว่า blood shadow ก็เล่นได้นะครับ buff expose flash หนึ่งใน aspect regen essence ที่ดีที่สุดในเกมโอเค buff necromancer โอเคน่าสนใจ And then Necromancer, so here we've got quite a few things going on. Bone Spirit, this is the enhanced Bone Spirit, which is where when you crit enemies with the Bone Spirit, you get cooldown reduction. We're increasing that from 6 to 7 seconds, so it should be a little more friendly to players in this current state of the game. The Wither legendary upgrade here, this is the one where your shadow dot damage is going up, and we added a new way to scale that damage in the legendary space. We got feedback that this really just wasn't scaling enough to be meaningful, even when you invested a lot into willpower. So now you're just going to get a lot more bang for your buck. You're going to do, the requirement is less, so you're going to get more procs of the increase to your damage and chance to proc that damage. And then also just your bonus damage straight up is going to be better. So the shadow builds should be a lot better. Expose Flash ต่อไปจะใช้ได้กับทุกสาย We got some feedback that totally makes sense to me now, and a year ago me should have thought of this. But the way that this used to work was Sever would
spawn a pool of blight under enemies, and the chance was based on you critting them. So the idea was you would create a crit build, and then you turn your crit into Good these dot. pools of damage, right? That sounds ซึ่ง kind แป of ล cool. กๆมาก But it turns out, crit doesn't work with dots at all. So that pool doesn't get scaled with the way that you make the pool. So it just doesn't work design-wise. I take the blame for that. But now we're changing it so you just have to damage enemies to spawn those pools of light. So now this can actually be more friendly to dot builds. And then aspect of exposed flesh. This one used to have the same effect, but only when hitting vulnerable Bone. enemies with bone skills. So now you can just get we have a new resource mechanic for all the ตอนนี้ necromancer สาย skills อะไร that ก็ are เล่นได้ในโคบัฟใหญ่มา And then here, let me see. Legendary อันต่อไปนะครับ Decay Damage เพิ่มขึ้นจาก 20ถึง40 เป็น 25 45 Torment เปลี่ยน Essence Regeneration เป็น 20-30% เป็น 90 ถึง 170 นะครับ คลาสอื่น บิลอื่นใน Necromancer จะมีการได้มาซึ่ง Essence ที่ง่ายขึ้นมากๆ Hulking Aspect นะครับ เปลี่ยนแท็กจากแท็ก Resource เป็นแท็ก Utility ก็หมายความว่าเดิมใช้ได้ที่แหวนเท่านั้นเปลี่ยนไปใช้ได้ในรองเท้าด้วยนะครับ มีโอกาสที่โกเลมจะลดคูลดาวน์จาก 1-4% เป็น 2.5% นะครับ มีโอกาสที่โกเลมจะสร้างศพเพิ่มขึ้นนะครับ อีก 0.5% นะครับ Unique นะครับ Grief of the Empty Tomb นะครับ Int เปลี่ยนเป็นโบนัส Move Speed นะ Probably จำ one เป็ of น the big มาก ones นะ to ครับ call, even though it's just a number buff, is aspect of torment. That essence regeneration was just woefully under. Essence ถ้าจะ Unlimited อะไรแบบนี้ใช่ Hulking aspect, this one, I'm hoping gets to see more play. This used to be a resource legendary. บิลดอทต้องมาแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นบิลดอทบิลซูเวอร์วางบอกคือ So we're gonna move that to a สปัน utility. บ้าง So นะ now แต่ you มัน can ติด put this คูล like ดาว on น์ your 3 วิ boots อ่ะ and มัน other จริง places ๆมัน that ก็ you didn't have ไม่ค่อยดี doesn't เท่าไหร่ have to take that prime ring slot for to use this legendary. And then we're also updating the effect a little bit to be stronger. And then for uniques, kind of similar to what I said before, the Greaves of the Empty Tomb. We're changing the bonus intelligence affix to be replaced with bonus move speed, which I know is particularly attractive for necromancer players. Yeah, mobility for necromancer. Monster นะครับ Minion นะครับ การโจมตีต่อไปนี้นะ ลดดาเมจต่อ Minion นะครับ Monster จะตี Minion เบาลงนะครับ Monster แบบไหนที่จะตี Minion เบาลง เบาหรอกนะครับ สกิลพ่นไฟนะครับ แล้วก็ Affix ใน Monster Elite Fire Enchant เสา Electrify นะครับ แล้วก็ Shock Lance นะครับ จะโดน Minion และ Companion ของ Druid เบาลง แปลว่า Minion จะเทคขึ้น Minion จะถึงขึ้น The slower individuals in the group. So Yeah, helping them out a little bit. Here, this is a monster change, but it impacts minions really, so Necromancer and Druid. But these attacks now from the Balrog and some elite affixes are going to be dealing reduced damage to Necromancer minions and Druid companions, so your pets will just die less often to these things. สรุปนี้แพทบัฟเนโคเหรอครับ And then now we got some Cage Heart of Spell Breaking นะครับ เปลี่ยนเป็นทุกครั้งที่รับดาเมจธาตุนะครับ เราจะได้ดาเมจ reduction 10-20% เดิมครับ ทุกครั้งที่รับดาเมจธาตุจะได้ resistance ของธาตุนั้น 5 วินะครับ ซึ่งโคตรขยะนะครับ ตอนนี้ได้ดาเมจ reduction ดีขึ้นเยอะนะครับ some of our generic updates. We only have a couple of them. The first one is to a malignant heart. This is the caged heart of spell breaking. And this one used to say that when you took elemental damage, you gained damage resistance to that element, right? It was thematic to reducing only that element. But we found that was really, really narrow. Again, trying to open resistance มันขยะ พูดตรงๆเถอะ not so narrowly useful that ไม่ต้องบอกว่ามันแคบหรอก resistance ขยะ so now ก็ it's บอก just ไปเลย going to give you just generic damage reduction. damage reduction ดีกว่าเยอะ ถูกต้อง Journal Unique นะครับ Temerity นะครับ All Stat เปลี่ยนเป็น Max Life Barrier เปลี่ยนเป็น Based on Max Life นะครับ Probably account by condition checking for new player having barrier นะครับโอเค Temerity buff ครับผม Our last one here for item updates is Temerity. So we got a lot of feedback on this one. It's funny because when we launched the game, we thought that this item was crazy and going to be really, really good. ใช่ มัน but then we crazy realized ครับ due to the ถ้า stats on it that it just เล่น wasn't. เกมนี้จนถึงเลเวล 60 แล้วไม่เล่นต่อ Temerity โกงมากนะครับ แต่หลังจากนั้น Temerity คือขยะ The attractiveness that we wanted. So Buff even though Temerity. this terrifies me, we're going to bump it up and see how it goes. But we're going to replace the all stats affix with bonus max life. The barrier is now also going to be scaling with your maximum life. And it'll probably be working with other barrier legendaries where you need a barrier to do certain procs and things. This will now proc with that as well. So we think this is going to be a pretty big Buff Temerity ครับผม buff to this item. And เยี่ยม hopefully we'll see it in your เยี่ยม max life and increase of healing builds.
Yeah, so we have a ton of updates coming to the classes. Yeah, a lot of that stuff. We literally Lot of just went stuff. through. It's quite an almost like an encyclopedia of stuff that, especially on the Barb and Sorcerer classes. But I will say that it's nice that we got some stuff in for the Rogue Necromancer players as well. Making sure that we kind of like buffed up some of the more undertuned stuff that we had Actually, seen. one more caveat to all of that. I should have said this at the beginning. It's not final yet. Not final This yet. is That's why you planned. probably อย่างหนึ่งที่ต้องย้ำนะครับคือทุกอย่างยังไม่ไฟนอลหมายความว่าทุกอย่างเป็นแค่แนวทางการปรับแพทช์ถ้าฟีดแบ็กบอกว่ามันน้อยไปหรือมันเยอะไปส่งฟีดแบ็กเข้าไปได้ตลอดอาจจะมีการปรับปรุงก่อนแพทช์จะเข้าจริง saw the little The water odds are going very high. We do 90% of it or most of it, maybe even all. But as we get into the weeds of things and we're updating things, some things may change. So this is our plan. It's very likely it'll be at least most of it, if not all of it. But it's not completely in the game yet. So There might be some number tweaks, basically. Yeah, we always add a small caveat just because things are still going through testing right now on our side. correct. And we It's want to going make through sure. testing, all that stuff. Yeah, so. we make sure we're not completely. I'm very careful. I always caveat, not final till you see it in the game. Adam's but- being very cautious about Yes. it. I am very It's cautious not going to about be, you're not going to experience something that's totally different from what you just That's saw. right. That's No. why. That's also It'll why we're be not releasing patch notes today, and we're going to actually discuss when patch notes will be released We will. later on Yeah. the stream. So Yes. we'll reveal that. And one thing I do want to note is like there because I'm seeing this like a little bit in chat and people are Yeah. going like, hey, you guys are adjusting some tweaks with like for instance like druid summons and their minions. Same thing with like there's a lot of questions about like, hey, what's the overall plan on like minion builds and so forth in the future? Is that something you guys are still going to want to work on, look at in the future? I can talk about this for a very long time. ล็อกอินครับผม Yes. ต้องเล่นแล้ว Druid and Necromancer are a little bit different, so I guess I'll talk Necromancer first. So Necromancer minions is absolutely a core fantasy of Necromancer players that minions are cool and awesome, and that you can raise the dead and have the dead fight for you. That is core. Minions, it turns out, in all games, not just ours, or summons or all that, are very complicated and hard to make work. They have a lot of moving parts that are different than every other class and build archetype in many games. They have AI. They have a passive and active component to them typically. There's a lot going on. So in this patch, we're not touching the Necromancer stuff a lot. It is on the team's radar of looking at the ways that they scale, looking at the ways that things proc with them, looking at just ตอนนี้ทีมงานกำลังบอกว่าทราบถึงปัญหาของบิวมินเนี่ยนนะครับที่ยังเล่นได้จริงแค่เฉพาะแหวนวงเดียวยังไม่ตอบโจทย์ความเป็นเนโครแมนเซอร์นะครับของเกมอย่าง Diablo นะแต่ก็ต้องบอกว่ามินเนี่ยนเป็นบิวที่ปรับยากที่สุดในเกมนะครับเพราะว่ามันมี AI เป็นของตัวเองนะมีพาร์ทที่ทำงานโดยอัตโนมัติมีพาร์ทที่ต้องกดใช้มีเมคานิกในการเคลื่อนที่มีเมคานิกในการทำดาเมจแตกต่างจากบิวอื่นๆมากๆเพราะฉะนั้นในบิวนี้ในแพทช์นี้จะยังไม่แตะมินเนี่ยนมากนักแต่ตอนนี้อยู่ในแพลนของทีมงานที่จะปรับแน่นอนนะครับ the combination of passive versus active activity that we want the player to do there. So there's definitely a lot going on there. We are thinking about it. There will be stuff coming, but no promises on when. But we are actively talking มีแพทเข้ามาแน่นอนแต่ยังไม่สัญญาว่าเมื่อไหร่ about it. Druid is a little bit different because from the ground up, the class fantasy is not only minions, right? It's like a specific build and way to play. One of the things that we were concerned about when launching the game is we didn't want the Druid to like have just as many or more companions than the Necromancer, and they're stronger. It's like, where's the fantasy of the Necromancer if the Druid does it better, right? So that was something that we contended with a lot. I'm sure that we're going to flex on that over time. We did add support. We still love companions on Druid, and we will absolutely be making it more of a thing, hence why we're buffing them a lot in this patch. But we are careful about the design space and the fantasy of the different classes, right? We don't want all the classes. ส่วนคอมโพเนนต์ของดูอินยังไม่อยากบัฟเยอะไปกว่านี้นะครับเพราะกลัวว่ามันจะเก่งกว่ามินเนี่ยน classes to be exactly the same because then you don't feel different when you're playing. You don't have new interesting mechanics that are between them. We talk about that a lot. บาเลียนเล่นเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่มันจะไปตันช่วงเลทเกม This class doesn't have this and it's fun. Give it to all the others, right? I think Necromancer and move speed is part of that where we overcorrected a little bit where like we didn't want them to have a teleport or dash, right? Like a rogue. If Necromancers are dashing around everywhere, that's a weird fantasy, right? But not giving them enough movement speed options at all, I think is something that we're coming back on. Yeah. So, but it's a push and pull, right? It's on a spectrum of how far do we go into another class's fantasy or an archetype that doesn't make sense fantasy-wise versus keeping true to the core and finding clever ways to fix it, or we can't fix it and we do need to bend a little bit.
And Yeah, it's it's- always a conversation. It's also interesting to see that the feedback, particularly on Druid companions, like we knew that they were really cool, but like the number of Druid players who are looking for more ways to kind of make more companion-focused builds is maybe a little bit higher than we expected. Yes. So this is one of those situations where, like, kind of in response to the fact that players are really hoping, like, Druid players are looking to go after this fantasy of, like, I am the master of the animal kingdom, and I'm going to have all these and nature, right? I'm going to have all these buddies with me. I think it's kind of like moving our hand a little bit. It's like, oh yeah, actually, there is something really cool here. There is fantasy here for us to really latch onto and more that we can do. But to Adam's Absolutely. point, it's still very important we make sure that the Necromancer feels distinct and the Druid feels distinct after these changes go in. Correct. It's the eternal struggle for us on class design. Sure. Yeah. We also have a lot of like quality of life items that we wanted to talk about that we actually kind of hit เราไปเล่น on กลาง last เกมหมุน week หรือทุบ when we ทุ were บครับ talking on the Campfire chat that would be coming in 111, and I know we wanted to talk a little bit more about those here. I know we have some changes coming สวัสดีคุณ Nice ครับ for like monster density, for instance. Yeah, I want to talk about monster density. ต่อไปครับ เรื่องความหนาแน่นของ we've monster said a few times now that we're going to increase monster density in Nightmare Dungeons and Helltides. These changes are in 111. Like we said, เพิ่มความหนาแน่นของ monster ใน Helltide และ Nightmare Dungeon จะเข้ามาในแพท 1.1.1 ครับ like we said last week, and I think we have an image of an example of a Nightmare Dungeon that. แล้วเราจะได้ดูรูปความหนาแน่นของ monster ที่จะปรับนะครับ Yes, So this is how it is today. If you สี go แดง into คือ the monster Strava นะ Deepwood, of course, monsters are going to not be exactly like this, but this is an example of it. And then in 111, it's going to change, so you can see a lot more monsters here. There it is. And this is really going back to, we talked about our mission statement for the live game of after you've achieved your build, being able to go in and mow down large numbers of enemies, deal with large numbers of enemies. That's sort of a core part of an ARPG. We want to make sure that we're delivering, especially in the end game content. So that's how to look for Nightmare Dungeons. On Helltide, we've been doing the same thing, increasing density. As I said last week, there are some areas of Helltide that are highly dense, and we want to make sure that all of our players across all of the different platforms that we support can enjoy this increased density. So it's not just the people with the บูหวังไม่โดน absolute nerf ครับ top-end ผม equipment. So we've also been making sure that as we bump up these densities, that ลงดาว1 รอบขายของ 2 รอบเวลช้าไม่เก็บ doing ของ it in a way that ไม่เก็บของครับ performance stays reasonable. So you can actually, like, if we bump up density and then the game turns into a slideshow, we didn't actually make the game more fun. Even though there are a lot of monsters, so it needs to stay performant at the same time. So we've been working on that at the same time so that we can really hit ลองปรับมอดของตามดูด้วยเนาะ hit that target. ในโคโดน And เนิร์ฟ this ไหม is ไม่มีคลาส something ไหนโดน too เนิร์ฟ that, เลยครับบัฟทุก you คลา know, ส when 1-1 comes, 1-1. คุณนับทูมี We gotta have like Triple we one. gotta have a Have to different class. name for these patches. For these patches, it's fine. It's fine. When that comes out, we're going to be looking at the density there and seeing how. ในโคเล่นสายไหนเพิ่งลองสร้างตัวใหม่มาเล่นตอนนี้เวล20บนสเปียร์เลยครับ This mission statement, this goal. ดีสุดแล้ว Right, and if it's not hitting this goal, โหท่า then เป็น we're ไง gonna บ้าง keep working แทบไม่ได้รับผลกระทบ toward อะไรจาก that แบบ goal. นี้ So we, แมป we บั really ฟ want นี้ to เลย make ครับ sure that it's capturing. อยากให้ that ซีซั่นต่อไป density เมคานิก going สำหรับ down คราฟของ towards the enemies. Yeah, it's a great goal for us to line ourselves around too, right? So once we're able to capture more data from players on live, we can see how players with different like PC specs are able to interact in these spaces. It's going to continue to inform us and let us do more and more double down some of these decisions as we go. And then I know we have some changes coming in regards to bosses and so forth as well. That's right. So we didn't talk about this last week, but we have gotten a lot of feedback before about the about players, particularly like in World Tiers 3 and 4, fighting like dungeon bosses and world bosses, and being able to go in there with their enhanced power. Now they've got like some uniques online. Their build has really come online, and they've got like a lot of like damage to vulnerable targets. You know, like they're mowing through some of these bosses faster than we expect, right? So, or rather, fast enough that's not really challenging and not really engaging. So we are boosting the health of bosses in World Tiers 3 and 4. You know, at brackets as you're kind of going. บัฟบอสทุกชนิดใน World Tier 3 และ World Tier 4 ครับ ทั้ง World Boss และ Boss Dungeon เพื่อให้ผู้เล่นใช้เวลาในการสู้กับเมคานิกของบอสนานขึ้น เพราะตอนนี้รู้สึกว่าผู้เล่นเก่งไป Up the experience. But you know, in exchange for this, มีคนถามว่า Sorcerer จะเก่งขึ้นมากไหมหรือภาพลวงตา Sorcerer จะเก่งขึ้นมากทั้งในแง่ความถึกและความแรงและความง่าย in exchange for making some of these pieces just a little bit harder,
as players ถูกใจ are going Pen through Shop them, we are also going to be making a change to the rewards that you get going through these. Yeah. So now, like after 1.1.1 goes live, dungeon bosses starting at level 35 even. So this is before you can get into world tiers 3, 4, and 3 and 4. And then it's the so once you've done that, or once you've killed those, you're gonna have a guaranteed legendary item drop in that space. ต่อไปนี้ค่าบอสที่ได้บัฟมานะครับจะการันตีว่า Legendary จะดรอปอย่างน้อย1ชิ้น And that's going to carry up as well into world tiers 3 and 4. When you complete a Legion event, that's going to also give you a guaranteed legendary drop starting at level 35. You know, there's a chance before 35, but it's guaranteed at level 35. You're going to have one pop in. And then another Butcher has a 100% chance to drop a legendary as well, because he's a boss, of course. And then another really big one is we got, and this is funny. I did it. Please don't follow me on Twitter unless you really want to see a lot of nerdy stuff. But I did a Twitter poll a while ago where I basically just said you know, what do you think is the chance in which a treasure goblin will drop a legendary item? And I said it was like, you know, 10%, 25%, 40%, 50% with the 4 options. The majority of players voters, I should say, right, all selected 10% was the chance, and everybody had their own, you know, their feelings on it as they were kind of going through it. But the reality is at level, and I said level 50 treasure goblin as part of this. But the reality is they have a 50% chance to drop legendary items today, and that's like going back to like level 35. They've got a very, very high chance to drop legendary items, but So what you're saying is sometimes I kill a treasure goblin and it doesn't drop a legendary item. That's Yeah, correct. that's what I heard. That's exactly right. So basically, if you flip a quarter every 25 minutes, you know, that's basically your chance to get a legendary item when you're fighting treasure goblins in the overworld. And it's very easy to have like tails 5 times in a row, and then That's what happens to me every time. And as humans, we are 7 times more likely to remember a negative thing than a positive thing. So this is nothing wrong with rather there's nothing wrong with the player's perception of treasure goblins not feeling rewarding. You don't see them that frequently relative to other content types, and when you don't get a legendary item from something called a treasure goblin, that can feel bad. So what we decided to do is we've gone back and said, starting right at level 15 for treasure goblins, 15, they have a guaranteed legendary item drop chance when you kill one from that point forward. So now when you see treasure goblins in the map, you start hearing them snore. บัฟเทเชอร์กอบบินครับค่าต่อไปนี้ถ้าเทเชอร์กอบบินเลเวล15ขึ้นไปการันตีว่าอย่างน้อยดรอป Legendary 1ชิ้นเดิมทีโอกาสอยู่ที่ 50% Whirling around in the corners of your screen, you know you need to go fight that thing. You need to take it out. You need to get a legendary item from it. That happens very, very early. So we think that's going to be like a really fun like update to kind of help get these things across. 50% isn't useful in this case. 100%, absolutely. We want you to feel like you're getting that power. 50% No more fun. coin flip. No more coin flip. Yeah, actually And- probably more than 50% more fun. I will Say note 100% fun. Joe missed a wonderful opportunity to drag in Gabi, the goblin. Oh. The treasure goblin. into the frame. Should I try We to have a pull plush this in? treasure goblin just off screen. We have a very large plush. Here's There he this is. giant treasure There goblin he is. that Look- absolutely doesn't fit on camera Look at how all. happy he is. And that now he- he's off How camera. He's do you legendary. loot now? Staring at Joe as he's literally talking Yeah, we have a about. lot of other stuff to discuss. Staring at Joe Very as he's important. literally talking about killing him. So yeah. They're happy to be of help. It is a plush creature. So yeah. I know, and so we talked more about, or you actually, when we were on the stream last Yeah. week. Sorry, about 2 weeks in a row, you guys. We talked about respecs and Yeah. so forth. So I know that is also coming in. Yeah, in 1.1.1. we just want to confirm that the stuff we said last week, we're going to reduce respec cost by 40%. Players are going to get an extra stash tab, and Elixir stat count is going to go up to 99. Yeah, and the stash อีกอย่างหนึ่งที่มากับแพท 1.1.1 นะครับก็คือการรีสกิลนะครับจะใช้เงินน้อยลง 40% เราจะได้สตัชแท็บให้ซื้อเพิ่มคนละ 1 ช่องนะครับแล้วก็ช่องเก็บโพชั่นนะครับจะเต็มที่จากเดิม 20 น่าจะเป็น 20 90 เพิ่มเป็น 99 tab is just purchasable by That's gold. right. So Yeah. that's just to make sure that people That's don't think right. we're just Yeah. selling it. Tab 1's 100K, Tab 2's Yeah. 200K, Tab 3's 300K, Tab 4's gonna be 400K. Yeah. So you can buy that for your seasonal stash and for your eternal stash. Yes, exactly. And then one other thing that we did want to talk about, because this was a question that came up last week in regards to like the leaving dungeon options and like teleporting out of dungeons and so forth. And I know you wanted to talk more about that here today.
I don't know. I think I explained it pretty well last time. So clear. So clear. There's a loop there. I don't know why anyone's confused. This is very clear. No, I'm just kidding. We're going to change it back to 3 seconds. Yes. ปุ่มออกดันเจียนด้วยตัว E นะครับเดิมทีเป็น3วิแพทช์ล่าสุดปรับมาเป็น5วิแพทช์ต่อไปจะลดกลับไปเหลือ3วิเหมือนเดิมครับ Basically, the reason that we increased this is we have in Diablo 4 we have a mechanic where when you're casting some kind of spell or power and you get hit by some damage, you don't get interrupted immediately. You have to take about 5% of your health and damage before it gets interrupted. And this makes things like town portaling back to town, leave dungeon, etc. feel a lot better. Saving a prisoner. Saving a prisoner, absolutely, yeah. Every time. So if you're taking like really incidental damage, it's not going to get interrupted. But we were worried about a case where you're in the middle of a high intensity combat fight or in the middle of a boss fight, and we felt like it was a little bit too easy to get out of that in terms, and that's actually what it's referring to with the loop, which again, I felt like I nailed it, but I guess you know, and so. You know, there are other ways that we could have solved that, right? We could have said like, oh, well, you get pushback on your cast, or like, oh, well, it's only increased to 5 seconds if you're in a boss fight or something like that. But ultimately, you know, what players really accurately pointed out is, look, this slows down the core loop of the game in a way that's not fun. Yeah. So we're just changing it back to 3 seconds. Yeah. So it was at 3 seconds, went to 5 seconds, going back to 3 seconds because. You know, obviously, good player feedback from everyone. So I've got one more bonus thing to talk about too. So, we've been getting a lot of feedback, obviously, on the end game experience tiers 3 and 4, and you know, Nightmare Dungeons are a really big part of that. Last week we talked about how we were going to be ensuring that the Nightmare Dungeon difficulty was scaled more appropriately. Right. So now, like you know, the tier 70 difficulty was the old version. Rather, the old version of tier 70 is now the tier 100 after the changes that we made, to more accurately reflect the balance we have in Diablo 4 versus the kind of insane overtuned stuff we had prior for the tier 70 plus content. One other thing that we obviously are thinking about, like, you know, the scaling difficulty is one part of this, you know, but we also get plenty of feedback on some of the Nightmare Dungeon affixes themselves. And we know that some of these are sort of ones you're going to want to basically throw in the trash right away. So you're going to want to salvage these and get Citadel Dust immediately upon when some of these things kind of pop up. So a couple of the ones that we're actually going to be, for now, we'll be removing a few of these as we think about reworking. แอสเปกบางอย่างในแมปในแมปจะเอาออก We're นะครับ taking these out ระหว่าง in ปรับปรุง 1.1.1. They're not going to appear anymore. That is so. The first is Resource Drain. It's not going to be showing up in. Resource Burn จะเอาออกนะครับมันชื่อ Resource Burn ในหนู Cold Enchanted. Cold It's not gonna be Enchanted จะเอาออก showing up in นะครับ anymore, for a bit, and then Backstabber. is being Backstab removed ก็ as จะเอา well, ออกนะครับ as part of 1.1.1. Now, this is not by any means an exhaustive list of the things we'd want to like adjust on the Aptic side. You know, there's lots more that we want to do to kind of improve this experience. This is just sort of like while we're in here beginning to look at these things, we know that these are problematic. We have adjustments we want to make anyway. We want to go ahead and pull these out and just make the experience better today for players. Yep. Cool. Awesome to hear. I know that a lot of players have been giving feedback about specific Nightmare Dungeon affixes and everything. So it's great that we've been able to jump on a few of the ones that we know are problematic with the community and kind of pull them out and reevaluate and see what we can end up doing with those. So we did, obviously we talked about the date for the patch notes beforehand. I don't know what you mean. But we do want to specify like that we are going to be releasing patch notes, full patch notes next week. It's actually going to be on August 2nd. Patch note จะเข้าวันที่2 สิงหานะครับ full patch notes, and then 1.1.1 is going to be coming out on August 12th, which is แพท Tuesday. 1.1.1 จะเข้าวันที่ Did I get those dates right? 12 สิงหานะครับ I'm doing this by so. memory. I'm Honestly, doing it I by have memory. no idea. I've seen so many calendars in the last day. Tuesday after. Oh, sorry. It is no. I I lied. think it's not It is the August 8th. Yeah. See, this is dates. Just Everything's flying a through my blur head. right now. August 8th. Sorry. August 2nd is when the patch notes will be coming out Yeah. in full, and then August 8th is when the patch will Tuesday actually after, hit. yeah.
Sorry, I apologize. I've had a lot of dates in my head over the past couple of weeks. Sorry, so, you buffed the date. Yeah, I buffed the Buffed date. the dates. That's Just also like part of the Twitter patch notes. So players will be able to see everything next Wednesday. We'll be posting those, so make sure to stay tuned. Of course, on the Diablo social media, etc. We'll end up updating the patch notes there, so players can see it. Just remember, the patch is not that day. We're just posting the notes early so that players can actually see them. This goes อย่า back ลืมนะครับ to วันที่ something patch that note we're เข้าไม่ใช่วันที่ talking patch about, เข้า that we นะ wanna better communicate เป็นวันที่เราได้รับ these รายละ notes เอียด here, ของแพทช์เฉย similar to how we're ๆ doing 10 วัน this นะครับ here เพื่อดู on, feedback อีกรอบ Campfire หนึง chat. And then, of course, August 8th is when the patch will end up going live for all players so that they can actually experience it and jump through with all the changes that we are kind of detailing out here, and they'll be seeing in the final patch. เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ติดตามคอนเทนต์ใน channel ก็ตัดสินออกมาแล้วนะครับ patch We do note want to jump into Q&A because we just went through a whole bunch of stuff right here. I know one question that as we start to populate questions, feel free to ask them in chat. มีคนบอกว่า Twitch, by the ดำ way, พูด because ผิด chat's นะครับ enabled there. patch note จะเข้าวันที่ But I 8 know เดี๋ยวผมรอเขาบอก one ว่าเขาพูดผิดก่อนนะ question, and something that we talked about last week as we're waiting for questions to kind of come in was about XP in later game หรือเขาพูดไปแล้ว for late game players and stuff like that. Do we have any update and in regards to that specific topic? Yeah, I can talk about that. So we did talk about this last week, and what we คำถาม said ครับ then was that การเปลี่ยนแปลงคอนเทนต์ late game เพื่อให้ผู้เล่นรู้สึก the game feels slower ดี across ขึ้น the board. We're not looking to like slow down the players' like XP gain rate in response to like feedback about some of the other changes that we had made. The goal was really we want to make sure the players are having a good time progressing through World Tiers 3 and 4, not feeling like they're hitting a point where it's really really difficult to make progress. So in response to some of these thoughts, we had gone through and we had raised the amount of experience that you gain from like before, มาไม่ทันสรุปดี before ไหม the ดี the 1.1 patch went out. We raised the amount of experience gain you get from Nightmare Dungeon completion, from Helltide Cache opening, Right. From Whisper completion. Like we went and did a good buff on those activities to make them feel juicier as part of that. And now we're going through and we're updating density inside the Nightmare Dungeons and in Which is Helltide gonna areas increase as well. experience, Yeah. So all this to say, we are committed to increasing the speed at which the players will be progressing through these later world tiers. We're not happy with the speed at which players are getting through some of this content and the kinds of behavior incentivizing as a result of that, right? We want to make sure that players feel that they can play the way that they want and they can progress at a decent pace. But now that we've made a number of these changes, we do want to see what the impact's going to be on the overall XP gain rate across the board for players, and just seeing how different kinds of players are progressing, so that when we go through and we make changes, which we will be making soon, I think probably likely for season 2, when we go through and we make these changes, that's going to be informed by what we see players going through and what their experience is like now. Yeah, So it's really just a question of like how much are we going to make adjustments, like what's going to feel right, and that's going to be based on like what we see from players. We have two people actually asking pretty similar questions, but one was specifically calling out Adam Jackson and his thoughts on this, but they both are very similar questions. One is from Febzilla, the other one's from Karnaga. I'm so sorry. Can I just jump in really Yes. quick? Can I ask chat a question? Yes or no? Do you want Adam to read the names of people that he is getting the questions from? The chat? I think we That should. Adam. คำถามครับ Okay, he's saying แชทอยากให้ I think we อดัม should, เฟลเชอร์ because อ่านชื่อ I คน don't ถาม think ด้วยหรือเปล่า the situation เพราะอดัมน่าจะอ่านผิด that other outlet Okay. made up names, and we don't do that. So, Sure. But Karnaga and Febzilla, they both ask about. People are all like, no. I knew it. Honestly, it would make my แชทบอกว่าอย่าอ่าน I know. I wish I Please could. finish your Well, question. we're going to Sorry. read these at least. Read But these, yeah. the question is about crowd control. CC ครับ Obviously, it is a huge and CC เป็นอุปสรรคหลักในการเล่นเกมในช่วง late game แน่นอน What are our Crowd thoughts control. about crowd control? What are we planning on doing about จะมีการ that? nerf crowd control ไหม I bet we all have thoughts on that actually. We do, yeah. Yes. Let me You just can say jump on that, first yeah. that we think that as you get into situations where there are lots of monsters on screen and high-end areas where the amount of damage that you're seeing going in and out is really high, so you're having to react really quickly. Situations where you're being hard CC'd, like stun or freeze or something like that, can be much more impactful than they are when the intensity and the pace of combat is lower. And so we want to make changes to CC to make that experience more fun. We want to do that. It's not in 1.1.1.
but those are changes that we're looking at right now. Yeah. Yeah. น่าจะมีการเนิร์ฟซีซีในอนาคต Larger ข้างหน้า CC stuff that we're discussing internally that we want to kind of pair with a few of the big changes we have planned in the future. In fact, we're working on stuff like that for that right now. Yeah. Yeah. กำลังปรับอยู่ There is a question here regarding. It's my favorite question because I always get this. It's from Cookie Drops. So, are you guys planning on addressing the issues related to like the imperfectly balanced on Necromancer? Passive imperfect balance นะครับของ Necromancer อัพได้แค่ครั้งเดียว Those มีแผนจะปรับไหม addressed in 1.1.1. Yeah, we fixed it. Those are. เรา we แก้ didn't list ในแพท all the 1.1.1 bug ครับผม fixes and stuff There's like a that. whole lot of bug fixes. Yeah, so มี you บั๊ก guys will see ฟิก those เยอะมาก final ในแพท notes and everything, 1.1.1 but เราดู those ได้เลย are นะ addressed in ถึงจะไม่ได้พูดในเนื้อหา update นี้นะ and อะไรที่ something บั๊ก that อยู่ I know ส่วนมาก a lot จะ of แก้ห people มด have been asking, going like, well, I can only add 1 point, yet it says I can add 3 and so forth. So Yep. most definitely being addressed in that. We've actually just been getting a general decent amount of questions related to resistances and what the intent is going to be with resistances แน here วทาง in the future. หาทางออกกับ resistance ที่ห่วยมากๆในเกมตอนนี้คืออะไร But Sure, yeah. I guess like what's เรา the ได้ vision on คำตอบ resistances here in Yeah, the future? I talked about it a little bit. The vision is kind of, I think, what the standard vision of most games is, which is everything is impactful, meaningful, and feels good, and you invest and get rewarded. ก็อยากจะให้ resistance มี impact กับ But เก you ม know, reality is a little bit แต่ว่า harder ตอน than นี้ that, but that ใน is kind ชีวิต of จริง the มัน North ไม่เป็นอย่าง Star นั้น what นะ we're trying to do. The idea is that when you invest in elemental resistances, you will notice a difference in the damage that you take. We don't want ในอนาคต การ up resist จะมีผลกับ damage resistance ที่เกิดขึ้นจริงเยอะขึ้นนะครับ เยอะกว่าตอนนี้ It is tough to find a perfect balance there of how impactful some things should be versus others, and then can you negate certain kinds of combat when you max things out or really focus on only one thing. And there's a lot of gray area there that we're talking about, but our goal is that, and when we go and really take a deep dive at it, is one, we don't want you to just stack armor and that's better than everything else. We don't want you to stack just like general damage resistance and that's just better than everything else. We want elemental resistances to be meaningful, but we also don't want to get to a place where, you know, you fight a fire boss and you stack all fire resistances and it actually can't hurt you. Right? There's always a push and pull in this one. The inverse of that is actually also really dangerous, which is that you're wandering through the game. You don't always know the kinds of creatures or affixes. Obviously, you don't know the kinds of affixes you're going to be dealing with. You've got 0% poison resistance, and you get basically one tick from like a level 60 poison creature kills you. Sure. Right. It's like there's a balancing act. The team is, you know, as we move forward, มัน everything ยาก that I'm ตร just ง said ไหน is ว่า resistance ใน Diablo 2 มันก็ดีอยู่แล้ว choices between like armor for mitigation, for damage resistance based on passives, legendary powers, That's it. you know, glyphs and paragon nodes. เอาเป็นว่า Those things are impactful. projection จากผม Resistance นะครับ really, หรือ really การพ important. ยากรณ์นะครับ The big difference here is that resistance is a thing that you are going to stack and earn separately, and that they are usually tied to affixes or inherent affixes on rings and jewelry. So it means that some players will be able to go and encounter situations where they are not going to have a predictable amount of resistance when they go into an encounter, which means that we just need to think about what that is going to feel like for that player. And imagine a world where they are able to still complete the content, but it's much more effective to have the appropriate amount of resistance. We need to make that feel impactful. Yes. So there's going to be situations where we are going to ensure that if you are getting into a predictable fight against a creature that you know is going to be dealing a certain kind of damage, and you don't have resistance in mind when you go into that fight, you're going to be penalized for that. That's going to be a really, really difficult situation for you. You know, but we are, you know, trying to balance this against the general flow of Diablo 4. นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าจะเกิดขึ้น Trying to like remake it into an entirely different experience. พูดง่ายๆมันไม่มีทางปรับบาลานซ์อยู่ To แล้ว sort of get to มันทำไม่เป็น the point of the question, the question there, which I think is, do you guys realize that resistances don't feel like they're hitting that goal right Yes. now? That's right. Yeah. We do Yeah. realize. Yes. We're gonna make changes. Yes. All right, sounds good. There is a lot of questions about ดีไม่ดีซอกอาจจะเก่งกว่าในโค้ดอะ mountsในซีซั่น and 2 นะ how, like, you know, we've gotten a lot of feedback เดา about mounts. We've seen Carbot videos. Our friend Carbot Animation had made an episode about mounts. Very funny if you haven't seen it. Highly recommend checking it out. But are there any discussions? Are you guys aware? Like, what are you guys planning on doing in relation to mounts? Yeah, there are a few changes here. So we want to make mounts feel better, sort of broadly speaking, and a couple of those things are making sure that the boost feels really good, especially with controller. ปัญหาเรื่องม้านะครับม้ากระตุกม้าบูสต์ไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะมีการปรับปรุงนะ The boost mechanic on the mounts, it actually stacks. There's a bug right now with that on controller where it's not stacking properly. We're going to fix that. There's a few other,
a key part of this is that the mount gets stuck on things, and that's ปัญหาหลักๆตอนนี้คือวิ่งไปติดไป Barricade. one of the things that barricade, for example. We in theory the idea that you're riding through an area and some bandits or some skeletons have set up a barricade for you, and you have to sort of like dismount and fight all those skeletons. Like that sounds like a fun idea. It doesn't exactly. ในแผนนั่นก็คือเล่นเกมอยู่วิ่งขี่ม้าวิ่งแล้วเจอบัณฑิตนะเจอกลุ่มโจรดักซุ่มแม่งก็ตั้งบาริเคดกันไว้แล้วก็วิ่งไม่ได้เราก็เลยต้องลงไปสู้นะครับพอเล่นจริงอะกลายเป็นว่าแม่งไม่สนุกนะครับมันเหนื่อย You're just sort of annoyed. มันน่ารำคาญ Well, can I kind of ride around the top of the barricade? กระโดดข้ามบาริเคดได้ไหม Whether the collision actually touches. Anyway, we're going to fix that. So there are some good changes to mounts coming soon in the future. Awesome. And I know that I've been seeing this a lot as well in chat, and this is something I can answer. Is I'm seeing a lot of people talk about VRAM, like on PC and so forth, and like how that obviously grows over time with certain players, not all players, but certain players with certain spec machines, and they eventually either have to force close or the game actually just ends up closing itself, and then they have to come back into the game. I know with patch 1.10, there was a update related to a memory leak that we ended up addressing, but then in 1.11, and I know that QA and so forth, our QA team has been working really closely with their graphics engineering team and testing out a fix that's going to be coming in there that should be helping out a lot of those players and making sure that VRAM stays stable throughout their gameplay and so forth. So that will also be in 1.11. It's a popular question. I know a lot of people have been hitting me up on that one specifically. There was a question earlier about overpower and the intent behind it, what like future plans and so forth. Sure.มีโอกาสบัฟโอเวอร์พาวเวอร์ไหมเมคานิกที่เก่งแค่ต้นเกมมันยังไงดี that we do plan on actually Well, totally. They're fundamentally like how the game works, so I understand. So the intent of overpower way back in the day was we really wanted to create a stat that was different than crit and felt meaningfully different that players could chase that had kind of a unique mechanic attached to it. Where overpower sits now is that I really like the idea of it. I think is really cool, which is it rewards you for building a really tanky character and you get a big hit of damage. That's really awesome. It also scales off of your max health and then the current health percent that you have at the time, and then also scales with Fortify. So normally these stats aren't things that you want to scale to kill things, right? So we're trying to add another avenue, a vector to do that. And then the other thing that's unique about overpower and how we didn't want to just turn into critical strike chance and damage like a lot of mechanics can be, is that you have a baseline low percent to do it, right? It's 3% across everything. And you can never increase that baseline percent ever. And that is a design choice and a goal. And then the idea is that you can, however, get guaranteed overpowers by doing certain mechanics. So the Druid has some, the Necromancer has some where it's like, hey, you do this thing and the next one is guaranteed. So you can still play around it, but unlike crit, where you're chasing the random chance to get higher and higher and higher to get those procs, overpower just naturally happens kind of rarely, and then the builds that can use it get it guaranteed. And then that you have different vectors and avenues to scale it. The problem right now with overpower really is not necessarily an overpower problem, but it's really the crit vulnerable problem of these other things that scale multiplicatively just overshadow overpower in the same way that even dot damage is very much a lot of times overshadowed too. And so when we're looking at our revamp, the dream and the goal and the utopia we're moving towards is all of these vectors, and not even just overpower, but there's some other ones that I know I'm thinking of that I can't, like those legendary affixes that spawn stuff is another example. Oh, sure, yeah. Like we want, when we give you a fantasy as a player, whether it's baseline or via legendaries and uniques, that you're able to build that into the late game and it's delivered on, and you can actually scale and be just as good as anybody else. That's the goal. That will always be the goal that we move towards. We're not there yet, obviously, but that's kind of the intent. Is overpower is another stat that you can actually chase meaningfully via lots of other stats too that it combines with to make a build, and that's kind of the point. Awesome. ทางออกของ Overpower นะครับเขาบอกว่าจะหาเวกเตอร์ที่มาสเกลกับ Overpower ใหม่ไม่ใช่แค่เลือดไม่ใช่แค่ Fortify ไม่ใช่แค่เปอร์เซ็นต์เลือดขนาดไล่ซึ่งมันห่วยเลทเกมนะครับเหตุผลเป็นเพราะอะไรเหตุผลเป็นเพราะถ้าคุณเลือก 15,000 นะครับสเกลบวกดาเมจไป 15,000 เนี่ยจากความแรงเดิม 215,000 แม่งโคตรเบานะครับเทียบกับสเกลอื่นที่คูณนะครับ Overpower มันบวกเพราะฉะนั้นมันจะมีเวกเตอร์ใหม่เวกเตอร์หนึ่งซึ่งเกมยังคิดอยู่ว่าจะเป็นเวกเตอร์อะไรนะเวกเตอร์ก็คือตัวคูณตัวคูณอีกตัวคูณหนึ่งนะครับซึ่งจะเอาเข้ามาแล้วสามารถสเกลได้ด้วยนะไม่ใช่แค่
สเกลแบบบวกจากเลือดจาก Fortify อย่างเดียวซึ่งมันทำให้เลทเกม Overpower ห่วยมากนะ This is a question that I know everyone talks about. I don't know if this group up here can fully answer it, but it's something that we can follow up on, which is the zooming in and zooming out on your character, getting a wider look of gameplay and so forth. I know there's obviously like performance implications to that because it increases the draw distance and so forth, and we have a ซูมเอาจากตัวละครให้เยอะขึ้นได้ไหมนะครับมองเห็นไกลขึ้นได้ไหม different platform, so it has to be evaluated in any type of way. If we were to make that type of change, because even when it does zoom out on bosses and so forth, there's like some resolution or scaling and so forth that kind of occurs there. That's please don't kill me, engineers, if I'm saying that wrong. But maybe that's another topic we can bring up during like another campfire chat with 4 คนน่าจะตอบปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้นะเป็นฝ่ายเทคนิคนะครับ engineers, possibly to maybe clarify a little bit on that or so, or we can just follow up separately after the campfire chat. But I know that's a question that a lot of people have been asking. And then there's questions regarding are there any additional options for customization down the road that you guys are looking at, like pets or wings, etc. Customization ครับในฝั่งของ Cosmetic นะมีอะไรที่จะเอามาขายอีกไหมนะครับปีกสัตว์เลี้ยง I know it's something that we're looking at and evaluating just depending on like player feedback. Right now we're very focused on obviously creating additional more content for players. ตอบคำตอบนะครับขอคอนเทนต์ก่อนนะครับขอคอนเทนต์ก่อนเดี๋ยวขายของให้ทำทีหลังเป็นคำตอบที่แปลกจากวิสาทนะปกติเนี่ยโอ้โหถ้ามีคนเรียกร้องให้ขายของเพิ่มเนี่ยวิสาทบอกจัดไป play through at the moment more so than some of the cosmetic pieces and so forth, but it is something I know that players have been asking for. Yeah, we want to add more stuff like that. That stuff is really fun to add, but we felt that right now what was really important is helping sorcerers. ตอนนี้แก้เกมก่อนนะครับคนด่าเรื่องคลาสอยู่นะครับอย่าเพิ่งให้ขายจะโดนด่าเพิ่ม Helping barbarians and some of these other buffs to classes. And I think there's we'll do this one last question. อยู่ก็ดูดีขึ้นมา on the stream, but one thing that people have been asking about is like all the changes that they're seeing today. Is this like encapsulating everything that we're doing? We had a question in here regarding like, for instance, someone enjoyed playing a frozen orb sorcerer in like Diablo 2, for instance, and wanting to have that same type of fantasy in Diablo 4. Do you guys plan on doing additional adjustments in the future regarding other builds or other, like creating variability across that? Sure, no, absolutely. This patch, I talked a little bit about like we have our short-term goals and the long-term things we're thinking about. Forevermore long-term, really, infinitely long-term is the idea that, every fantasy that we sell you, and I can talk a lot about I talk to the team about this all the time. Like, And by sell, we all right, yeah, sell is probably the bad word. But I think that we've like we're advertising it. Like if you see it on legendary Every aspects, fantasy- That's really what I if mean you see it on is- passives, you see it on Yes. skill tags. Like we're saying, like, hey, look, this is a cool thing for you to when go we after. show you something that is cool and awesome, we deliver on it, right? Like when you log into Necromancer, you see right away just when you see your basic skills, like, hey, there's a bone thing, a shadow thing, and a blood thing, right? And then there's army stuff. All of those things should be delivered on and be awesome. And then as you go through the game, when you get legendaries and uniques, you should unlock one, double down and make those things really cool, and two, unlock more things that are awesome. And what our goal always is that all of these things are awesome and cool. When we find something that isn't hitting the mark, we either buff อันนี้บอกว่าก็อยากให้ทุกบิลที่มันขายอยู่อะนะที่มันมีให้เราเลือกเนี่ยให้มันเล่นได้จริงนะแต่ตอนนี้ก็ต้องเข้าใจว่ามันยังทำให้เป็นนะครับมันจะต้องค่อยๆปรับไปนะครับ it or redesign it in such a way that it's มันใครที่อยากได้บรรยากาศเก่าๆนะซอร์เซอร์เล่นโฟเซนออบยิงปีศาจนะครับมันจะกลับมานะครับเหมือนพระเยซูอะเขาจะกลับมา hitting the market. It's attractive and ideally really fun and exciting for players to chase. Like that's always what we're going to be trying to do. So yeah, this isn't exhaustive forever. We are always going to be adapting and updating things. And if something just really isn't working, even if it's like something that I made, I have no hubris about like, hey, that thing, it was awful. Make it something good, right? Like at the end of the day, the players are the ultimate judge, jury, and executioner for us. Of like, did it work? Is it good? Is it fun? Yes or no? If not,
คนละทีมงานกัน have to be, สตูดิโอคนละ valuable คนละ enough กลุ่ม to กัน change that. Right, and we Lead can look director at อาจจะคนเดิมแต่ seeing ตัว how many engineer players ใหม่ are picking สตูดิโอ what kinds ใหม่ of passes, what kind of Absolutely, we aspects do they all the wear, time. and what kind of uniques they use. คนที่ทำ2กับ We 3 can กับ see, 4 คนละ it's กลุ่ม like กั we นเลย know when like if no one's ปกติ equipped บิสไม่ฟังคนเล่นขนาดนี้จริง like we can see that but like okay เห็น well, ผม that's นั่ง clearly ยิ้มปะ something we're gonna need to want to rework or update คือผม debuff ไม่ได้ or แบ do บ something ดี with it, ใจ right? เพราะว่าช anel ที่ To Adam's ทำมันจะ point, มีคน it's a ดู never ต่อ ending เพราะว่า process. เกมมัน You know, ดู we เคลื่อน can ไป talk ใน about ทางที่ดีนะ how we're all here นี่ trying เป็น to แน be วทาง able ที่ to ดี do จ the ริงๆ best นะครับ game that can be บิสอาจไม่เคยมี the เกมไหน reality ที่ is this iteration มานั่ง conversation address feedback and จากคนดู also เยอะขนาด looking นี้ at ไม่เคย competitive. เจอ Absolutely. Yeah. Awesome. Well, we have a ton of changes เป็นแน here วเป็น coming up for เป็น 111 that you guys got to see here, especially นิ for มิตหมาย class ที่ดี changes. มากอันนี้ผมต้องบอก Thanks คน to ดูให้ Adam เข้าใจ for ก่อน kind of walking us Yeah, through totally. everything. Yeah. And we do have final patch notes coming next Wednesday. That is August 2nd. So just Revealed. a reminder on that. Revealed full, where people can read through them and provide full feedback and so forth. And then of course. That's my tick. Someone called out my tick earlier, and so forth. Stop it, Adam. That's my tick. I will stop that one day. ดีก็ดี I hope you won't. เดี๋ยวผมจะบอกว่าสำคัญใน And, แพทนี้ we ต้องทำอะไร actually นะค do รับ have our patch for 111. The date will be on August 8th as well. So Okay. players can expect patch notes next Wednesday, and then of course 111 hitting on แพท August เข้าวันที่ 8th, 8 นะครับ Tuesday. So looking forward to seeing everyone's feedback, everyone jumping in, and checking out, of course, the new changes coming to pretty much 8 วันที่ every 2 กับ class 3 now ผมหยุด in regards to balance น่าจะ changes 100 พอ and ดี so forth. I did it Okay. again. And so สมัยก่อนผมก็รถทัวร์บ้า Now พิศาจโดนทัวร์บ่อย I'm มาก just stuck in this, like, sexual my harassment own empty บริหาร room ไม่ดี saying it over and ไม่ over. ฟังฟีดแบ็ก But- ขายของอย่างเดียวโดน he gives feedback on how this went. Like, and คน how ไทย you อาจ like จะ this ไม่ค่อยได้เล่น format วาวด้วยหรอ talk ปะ about patch notes. ตัว Warcraft Exactly, yeah. พิศาจโดน We want to see if this Lit. worked out really well with the community. So yeah, please provide feedback. Us going through the notes and then of course releasing the notes afterwards. It's a huge help for us and how to communicate with you guys out in the community. So thank you guys again. We hope you enjoyed this Campfire Chat ++, New Game ++. Sure. And we will see you on our next stream, which we haven't announced on. We're thinking about doing some Campfire Chats with like maybe other teams here, whether it's our art animation teams, audio teams, and so forth, just so you guys can see มีบอกให้คนหายไป kind เท่าไหร่ of a ไม่มี deeper look into some of the development within our seasons and Diablo 4 from other people. So we do plan on expanding these a little bit more, and of course having Campfire Chats and dev update streams to talk more about the ครั้งหน้า game, ประกาศเมื่อไหร่เดี๋ยวเราก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิม and so forth. ถ้าผมว่างนะ He did it again. Thanks. I hope you guys have a great weekend. Thank you again from the Diablo 4 ขอทุก team คนมีวันหยุด here ที่ดีครับ at Blizzard, and yeah, have a great Friday. Thanks, everybody. สำหรับคนที่ดูอยู่รับชมย้อนหลังอยู่ในช anel นะครับ ก็ไว้เจอกันในสตรีมหรือว่าคลิปต่อๆไปแล้วกัน คนที่อยู่ในสตรีมเดี๋ยวเราอยู่กันต่ออีกแป๊บนึงนะ